Наукон ӕмӕ ӕхсӕнадон куыст, политикӕ ӕмӕ аив литературӕ, сабырдзинад хъахъхъӕнӕг ӕмӕ хорз ӕмбал. Куыд уӕм кӕсы, ӕппӕт ацы миниуджытӕ иу адӕймаджы баиу вӕййынц? Мӕхимӕ дӕр цымыдисаг кӕсы. Фӕлӕ, дам, адӕймаджы цӕст уынаг у ӕмӕ, кӕй загътон, уыцы миниуджытӕй хайджын адӕймагыл нымайынц мӕ абоны уазӕджы. Йӕ фыдӕн аккаг кӕстӕр, йӕ райгуырӕн зӕхх ӕмӕ йӕ адӕмы чи уарзы, ахӕм нӕлгоймаг. Тынг мӕ фӕнды йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ йӕ цӕстӕнгас базонын ӕмӕ йӕм а-изӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын уазӕгуаты. Чи у? Нӕ уын ӕй басусӕг кӕндзынӕн. Цыбырты Алексей. Ӕнхъӕлдӕн ӕрбацыди мӕ уазӕг. Алексей, мидӕмӕ рахиз. Уӕдӕ, уӕдӕ, ӕз дӕумӕ куы нхъӕлмӕ кӕсын. Алы боны гас нӕм цу. Бузныг, бузныг. Ӕрбад дӕ хорзӕхӕй. Ацы студийы нӕм фыццаг хатт дӕ, нӕ? Ой, ой, тынг рӕсугъд студи у. Рӕсугъд ой, бузныг, фӕлӕ ма мӕ зӕрдӕ дардтон ууыл, ӕмӕ нӕм ӕхсызгонӕй кӕй цыдтӕ. Нӕ, ӕхсызгонӕй сыдтӕн ӕндӕр куыд. Уый тыххӕй дын бузныг, уымӕн ӕмӕ раззӕгъгӕ цалдӕр хатты хъавыдыстӕм баныхас кӕнынмӕ ныхасыл, фӕлӕ кӕрӕдзиуыл ныхӕст кодтам ӕмӕ абон рӕстӕг кӕй ссардтай, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй дын бузныг. Алцӕмӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн йӕхи афон вӕййын байдоммӕ, абоны бонӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн Ӕмгъуыд нырма уыди. Йӕ рӕстӕг ӕрцыди мӕ хъуамӕ фембӕлдаиккам. Кӕдӕй уӕдмӕ хъуамӕ ныхӕстӕ кодтаиккам. Ӕмӕ дын фыццаг фарста радтон, ӕргом адӕймаг дӕ. Куыд мӕ фон у, афтӕ фӕлварджын ӕмӕ дӕуӕй ма сбосусӕг кӕнон. Цӕгӕй? Уый мӕн ӕхсызгон у. Фӕлварын мӕ уын ӕргом адӕймаг. Фӕлварын мӕ ӕргомӕй сӕрон мӕ афтӕ ӕнцондӕр у сӕрӕн мӕнӕн. Ӕнцондӕр у ӕви уый дӕ удыхъӕд ахӕм у? Мӕ удыхъӕд дӕр ахӕм у, уый фыццаг дӕр, мӕ дыккаг дӕр, ачан йӕ хорздзинад мӕ йе нцондзинад фӕхатыдтӕн ацы хъуыддагӕн. Махӕм сӕрды фӕндагӕн мӕ фӕлварӕн мӕ йын ӕцӕгӕн Ӕцӕгӕн ӕй фӕлварӕм офтхуссӕн. Ӕрдӕбон зындзинӕдтӕ ӕмӕ циндзинӕдты кой афтӕ гыццыл уӕлӕнгай скодтай, ӕмӕ дӕ уӕд афӕрсон, ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон. Литературӕ, наукон куыст, тыхы структурӕтӕ, аив ныхас, наукон архайд куыд баиу сты, уыдон иуылдӕр иу адӕймаджы. Дӕхӕдӕг архайдтай афтӕ алыхуызон ӕмӕ алывӕрсыг уӕвыныл ӕви цард? Раззагӕй никуы хъуыды кодтон. Ачани мӕ сӕрд цыдӕртӕ домдта ӕмӕ мӕ зӕрдӕ сӕм ӕхсайдта хӕуи уарзтон. Кӕд мӕ фӕндыди ныхас зӕгъын, уӕд ын ныхас загътон. Кӕд мӕ фӕндыди ныффыссын, уӕд ӕй ныффыссыдтӕн. Кӕд ӕй азарын фӕндыди, уӕд азарыдтӕн. Мӕ хъуыддагы куы бахызтӕн, уӕд та хъуыддаг цалынмӕ кӕронмӕ нӕ бакодтон, уалынмӕ иу зын ӕрахызтӕн. Йӕ разӕггӕйӕ дзыллон информацион фӕрӕзты дӕу тыххӕй стӕм информаци ис. Ӕрмӕстдӕр наукон кусӕг, Дзӕуджыхъӕуы филиалы разамонӕг, Уӕрӕсейы наукӕты академи ӕмӕ тыхы структурӕты кӕй куыстай, кӕй службӕ кодтай, уый. Дӕ зӕрдӕмӕ дзы хӕстӕгдӕр цы у? Институт куы фӕдӕн, уӕд ситуаци афтӕ ӕрдомдта, мӕ Ленинградмӕ ацыдтӕн. Мӕ Ленинграды ӕртӕ мӕй фӕчахуыр кодтон университетӕн йӕ аспирантурӕйы. Мӕ кафедрӕйы гӕс уыди Галина Лебедева. Мӕ Ӕвс рӕстӕджытӕ Цхинвалы райдыдтой хъаугъатӕ. Уый нӕуӕдзӕм азты ӕви дыууынӕм? Нӕ, нӕуӕдзӕм азты. Нӕуӕдзӕм азты. Хъаугъатӕ райдыдтой, мӕ мӕ зӕрдӕ бахсайдта, уымӕ мӕ бон нал уыди, хаттытӕ нӕй, мӕ хистӕртӕ уым сты, мӕ кӕстӕртӕ уым сты, ме мбӕлттӕ, мӕ зыдтон ӕй, мӕ нӕдӕр охырӕндавы, нӕдӕр мӕ нисындавы, кӕд мӕ мӕ адӕм, мӕ уарзон адӕм хӕудон тыхстысты. Ма афтӕ рацыди, мӕ ныууагътон. Зымӕг уыди, мӕ Хеат мӕнӕ Гуырдзыхъӕутӕ кӕдон сты чъехтылӕттыл, уыдон фӕндаг нӕ уыди, ӕрмӕстдӕр уыди фӕндаг Зары фӕндагыл. Мӕ зымӕг уыди, мӕ къуфтӕ Зары фӕндагыл куы ссыдыстӕм, уӕд нӕ машинӕ Гасисат сыстади. Мӕ тӕккӕ дӕр фӕндагыл машинӕ фехӕлди. Мӕ ма иу дӕс-фӕнддӕс километр хӕрдыгӕй растӕн афтӕ. Мӕ чемоданыл хо мӕ ногоз как раз ӕвсрӕстӕджытӕ куы уыди, хӕзармӕ бахӕццӕ. Хӕзармӕ бахӕццӕ дӕн, ӕвсрӕстӕджытӕ уыди змӕст. Мӕстӕй фехъуыстон афтӕ мӕ Цхинвалы аразын чомон, ома отряд милиции особого назначения. Ерын мӕ дыууӕ ӕмбал мын уыди, кӕдон мын загътой, уырдӕм дам сӕ, дам, ты дӕр немӕ рос. Мӕхи ӕдоскъуыддзаг кодтон афтӕ ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нӕдӕр охы рӕстӕг у, нӕдӕр хъуыддаг рӕстӕг у, итхебостӕн ӕвдӕм мӕ омона. Ӕмӕ иугӕр ууыл дзурын райдыдтам, уӕд ам ӕнӕрхъуыдыгӕнгӕ нӕй. Присы хабӕрттыл. Бӕлвырдӕй сыл нӕ ныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ уыцы чъизи, уыцы змӕстытӕ, уыцы мӕнг ныхӕстӕ кӕмдӕр ӕцӕг, кӕмдӕр мӕнг, ома адӕмы цӕстӕнгас куы иуырдӕм, куы иннӕрдӕм, уӕд адӕймаг йӕхи куыд фенкъары, ома ды. Уымӕн ӕмӕ ды уыцы хъуыддӕгты архайӕг уыдтӕ ӕмӕ дӕуыл дӕр-иу кӕмдӕр ныхас абадти. Уе. Присы хабар ачӕнади Хуссар Ирыстонӕн алкӕмӕ стырдӕр трагеди. Кӕсы мӕнӕн уыди трагеди, мӕ цуры чи фӕзиан, йӕ уыцы лӕппуйӕн уыди трагеди, фӕлӕ сылыстӕг ыз нӕ зурджынӕн. Зӕгъджынӕн нын ӕй ӕмӕ фарон Хуссар Ирыстон телевиденийӕн, телеуынынадӕн радтон стыр интервью. Мӕ сылыстӕг фӕныхас кодтон. Бӕлвырдӕй ацы хабарыл? Бӕлвырдӕй ацы хабарыл. Куыд ӕрцыди, цӕмӕй райдыдта, цӕмӕй фӕци, уыцы хабӕрттӕ ӕз дӕсы хайад истон. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, цалынмӕ фылдӕр ахӕм Хуссар Ирыстоны хабар у, раздӕр уал уыцы хабар хъуамӕ уымӕй хъуыса. Мӕ кӕд уыцы ныхас фӕстӕмӕ уӕлдай фарстатӕ исты ацылы жуапп кӕнджынӕн. Мӕ уымӕй дарддӕр ма ерын ОМОН-ӕн уыди йӕхи хӕстӕ, мӕ уыцы хӕстӕ хӕст кодта бон-иу Ныхасӕн афтӕ журын гуырзӕй ныхмӕ лӕудыстӕм, ӕхсӕв-иу нӕхи къӕрныхты ныхмӕ лӕудыстӕм. Афтӕ ерын ӕус хабӕрттӕн мидӕг уыди йӕхи хъармдзинад, уымӕн ӕмӕ мах зыдтам, ерын чидӕриддӕр уыдыстӕм лӕппутӕ. Мӕнӕ ОМОН-ы мидӕг стӕм иуылдӕр ӕмбӕлттӕ, мӕ фсымӕртӕ мӕ исты куы рбаххуырса, уӕд иулимӕ кӕй фӕнды ныхмӕ дӕр фӕлӕудзыстӕм. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ дын ОМОН уыдис скъола. Уе. Сӕйрагдӕр мӕ фӕнды Гӕззаты Вадимы ном рымысын, мӕ фыццаг командир чи уыди, ӕви уыди ерын лофтӕ дӕ азты бӕрзондӕй куы акӕсай, уӕд уыди гыццыл лӕппу. 36 азыл ссыди, куы фӕзиан и, уӕд дӕр нӕ, фӕлӕ махмӕ касти уӕздан зӕронд куырыхон лӕг махыл схуыссыди дыууӕн дыууӕ, дыууӕн цыппор цӕуыс рӕстӕджыты мидӕг. Мӕ куы фӕзиан и, уӕд нын стыр рысчинад ӕрхаста, фӕлӕ нӕ уӕддӕр сывидаг нывӕрдта мӕ нӕ сымон нывӕрдта, хӕу сымоны фӕсы фӕсардыстӕм дарддӕр ме ерын дӕр хӕссӕм ӕви. Кӕс-ма, ды цардыл афтӕ куы афӕлгӕсӕм, ныр уал мын хӕцӕнгарзимӕ ӕмӕ тыхы структурӕтимӕ баст чи у. Бахъуыди дӕ цалдӕр хӕстон цауы архайыны. Бӕлвырдӕй сыл нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ уый мӕнӕ нӕхимӕ Цӕгат Ирыстоны цы цаутӕ уыди, уыдон, стӕй Хуссар Ирыстоны. Мӕ ныхас ууыл у, ӕмӕ дӕ бахъуыди хӕцӕнгарз райсын. Ӕхсын дӕр. Ӕмӕ-иу нӕлгоймагӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ зондахаст гыццыл ӕндӕр у, ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ фӕрсын. Адӕймаг нӕмыг куы суадза, уӕд цӕуыл фӕхъуыды кӕны? Тынг цымыдисон фарста у. Ӕви йыл нӕ фӕхъуыды кӕны, ома йӕм бары, ӕз ам дӕн, уым знӕгтӕ ис, уыдон бырсынц мӕ бинонтӕм, мӕ хиуӕттӕм, мӕ хӕдзармӕ. Цымыдисаг мӕм кӕсы. Шалмяна сисай мигӕнӕн уал мадам афтӕ кӕсы мӕмӕ тынг ӕнцон у. Сисай искӕмӕн дара знаг уа, чифӕнды дӕр ма уынгӕ дӕр ӕй нӕ кӕнынц, афтӕ усырдӕм фехсай. Уӕд мадам ӕнцон кӕсы, фӕлӕ кӕм гӕнӕн и, уымӕй ма хъуамӕ сисай, сӕйрагдӕр ӕй у, дыккаг куы йӕ сисай, уӕд ӕй хъуамӕ спайда кӕнай. Мигӕнӕн у тых. Мӕ усы мигӕ тыхимӕ хъӕуы зонын архайын. Куы бахъӕуа, уӕд ӕй хъуамӕ спайда кӕнай. Куы бахъӕуа дӕ де ввахс адӕмы бавӕрын, уӕд ӕй хъуамӕ спайда кӕнай. Куы бахъӕуа дӕ райгуырӕн бӕсты бахъахъхъӕнын, уӕд ӕй хъуамӕ сет кӕнай. Мӕ куы сисай, чи ма хъуамӕ тӕрсай. Ӕви у. Фӕлӕ иу хатт уагӕр афтӕ нӕмыг суагъта, уый фӕстӕ лӕг фӕивын байдауа мӕ чи уыдта, уый размӕ, уый фӕстӕ, уый нал уыджына. Уымӕ ӕмӕ дын ӕусы куыдӕй хонынц, афтӕ опит ӕусы опиттӕн исусе. Мӕ дӕ фӕнды дӕ, нӕ фӕнды, уӕддӕр дӕ зӕрдӕйыл баззайджени, мӕ дӕ кӕнӕ и фӕндагыл акӕнджени, кӕнӕ дӕ иннӕ фӕндагыл акӕнджени. Мигӕнӕн дӕр у тых, мӕ ӕусы тыхы фӕдыл хъомийӕ контроль кӕнай, мӕ усы тыхы фӕдыл куы асайай, уӕд дӕ фесафджени. Афтӕ ма фӕзӕгъынц, ома хӕцӕнгарз йӕ къухтӕм чи райста ӕмӕ нӕмыг суадзын кӕй бахъуыди, ӕхсын кӕй бахъуыди, уымӕн йӕ фӕстӕ йӕ фыны кӕнӕ йӕ цӕстытыл цавӕрдӕр цаутӕ фӕуайынц. Дӕуӕн дӕр афтӕ уыди? Нӕ, мӕнӕн ахӕмӕй ницы уыди. Мӕнӕн ахӕмӕй ницы уыди. Ӕз ӕй зыдтон, мӕ алы хабары мидӕг дӕр фӕлвӕрдтон, цӕмӕй уон раст. Мӕ раст куы уай, уӕд дӕ фынты мӕ дӕ хъуыдыты уӕлдай ныхӕстӕ мӕ уӕлдай миты нӕ уыдзынӕ. Фарста дӕр мидӕг у, мӕ афтӕ сахуыр дӕн ӕз, мӕ сфӕнды дӕр аразон сӕрды мидӕг алцӕуыл дӕр сӕттӕ дӕн мӕ жопп хӕссон. Хорзӕй, ӕвзӕрӕй, афтӕ уӕлдай ӕвзӕр. Фӕлвӕрдтон мӕ макӕмӕ ма саразон специальный ӕвзӕрдӕр афтӕ. Фӕлӕ сӕ иу дӕр рох кӕнын байдайон. Хорз сарӕзтон, ӕвзӕр сарӕзтон. Мӕ сӕрды фӕндагыл ссӕуын, мӕ рӕсинадимӕ иумӕ. Мӕнӕй дарддӕр уже бачан Хуыцау басамонджени. Алексей, хӕстон цауты чи фӕархайы, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый фӕстӕ цардӕн бынтон ӕндӕр аргъ фӕкӕны. Уӕ. Дӕуӕн дӕ зондахасты цы аивта? Ӕз ӕй зонын, цыдӕр адӕм дам и, мӕнӕ дард бӕстӕты мӕ-иу кӕмӕндӕр йӕ гуырӕн бон куы вӕййын байдайы, уӕд ыл цин нӕ фӕкӕнын байдайынц, фӕлӕ йыл кӕугӕ фӕкӕнын байдайынц. Иу аз, дам, ноджы йӕ мӕлӕты бонмӕ, йӕ мӕлӕты рӕстӕгмӕ феввахсдӕр. Мӕ мӕн дӕр афтӕ цыдӕртӕ фӕивта мӕхимидӕг, мӕ зонын, мӕ ацы сӕрд искуы фӕуыджени. Мӕ мӕ нӕ фӕнды мӕ нӕ хъуаджы рӕстӕг сафун. Мӕ мӕ фӕнды сосгӕнӕн ёфтӕ рӕсугъддӕр. Рӕсугъд, рӕсугъддӕр о, куддӕр растдӕр ёсарон ӕфтӕ. Ӕцӕгӕн растдӕр ӕфтӕ растдӕр. Раст куы скодтай, мӕ ахӕм гыццыл къахын фарста ӕвӕццӕгӕн радтон. Се ппӕт дӕр ӕй зонӕм, чи йӕ нӕ зоны, уыдонӕн та йӕ схъӕр кӕндзыстӕм. Дӕуӕн дӕ фыд у Цыбырты Людвиг. Республикӕйы, Хуссар Ирыстоны, Ирыстоны, дунейы, Уӕрӕсейы йӕ ном хъуыстгонд кӕмӕн у, ахӕм ахуыргонд ӕмӕ политик. Уый дӕ царды, ома ахӕм фыды фырт кӕй дӕ, уый дын дӕ царды дӕ фӕндӕгтӕ ӕнцондӕр кодта ӕви кӕмдӕр къуылымпы? Уый дӕр ахӕм дыууӕрдӕм фарста у. Мӕнӕ Гӕззаты Вадимы кой куы скодтон, ихуаттӕй хӕдзармӕ фӕхуыдтам. Мӕ Гӕззаты Вадим йӕ фыды раджы фесӕфта. Мӕ йӕ усы змӕст рӕстӕджыты, мӕгуыр рӕстӕджыты Людвиг афтӕ хъуамӕ дам ӕй хӕдзармӕ фӕхонӕм. Фӕхуыдтам ӕй, фӕбадти, ӕртӕ ӕви спорӕй бадтыстӕм, стӕй куы рахызти, уӕд афтӕ, мӕ фыды мондӕгтӕ, дам, райстон, цыма, дам, мӕхи фыдимӕ фӕбадтӕн, афтӕ, дам, фӕси. Мӕнӕн мӕ хабар афтӕ уыди, мӕ сӕрдӕн бонты йын йӕ номӕй лизгӕ кодтон. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕ дӕр кӕй бахызтӕн, уый тыххӕй дӕр мӕ фӕндыди афтӕ фенын нын кӕнон. Мӕхӕдӕг дӕр цыдӕр Йӕхицӕн аргъ кӕй мӕхӕдӕг дӕн, дӕр нӕ? чидӕр дӕн. Мӕ мӕ исчи йемӕ куы барстади, мӕхи фалӕ ма истондзӕн, уи-уи ыстаздӕн. Мӕ мӕ иуырдыгӕй дӕхи загъдау къуылымпы кодта, иннӕрдыгӕй та мын уыди нчон уымӕ ӕмӕ нӕ ничи, никуы мӕ ничи бафарста. Омоны кусӕг дӕ, уи дӕ, чи дӕ алхатт мӕ бафарстой, кӕй фырт дӕ? Мӕнӕн та мӕ хабар ӕви уыди. Фӕлвӕрдтон, цӕмӕй мӕхи ном мӕхӕдӕг саразон, мӕ мӕ сӕрд мӕ фыды номыл ма бӕттон, уымӕн мӕ хъуыды кодтон алхатт дӕр, чи дӕн. Мӕ мӕ митӕй дӕр, мӕ хъуыддӕгтӕй дӕр афтӕ фӕлвӕрдтон, цӕмӕй нӕдӕр мыггаг, нӕдӕр фыды ном чъизидӕр ма скӕнунмӕ исчи дӕр уӕлдай сӕрзинад, фал уӕлдай ныхасыл ма чи Ома дыл уый уӕлдай хӕс ӕвӕрдта, нӕ? Уый мыл ноджы уӕлдай хӕс. Мӕнӕ дисциплинироват кӕй хонын, сӕ мӕнӕ дӕ алхатт дӕр. Алхатт дӕр иу зыдтон, схӕзарӕй растӕн ӕви. Уӕдӕ, ӕвӕццӕгӕн, наукон куыст дӕр Людвигмӕ гӕсгӕ райдыдтай кӕнын. Нӕ? Фыссын. Наукон. Куыд рауад уый та? Ома хӕстон адӕймаг ӕмӕ наукӕ ӕмӕ литературӕ. Ситуаци фӕивта, сӕрды фӕндӕгтӕ дӕр фӕивтой. Мӕ иу рӕстӕджы афтӕ ӕрцыди, мӕ мӕхимидӕг ахъуыды кодтон, сӕ афтӕ фӕнды ми афтӕ саразын. Дӕхӕдӕг ууыл нӕ хъуыды кодтай? Мӕхӕдӕг ӕуыл нӕ хъуыды кодтон, цалынмӕ нӕ райдыдтон аразын. Фӕлӕ стӕй куы райдыдтон аразын, уӕддӕр дӕхи загъдау Мигӕнӕнимӕ чи архайы, уымӕн цыдӕр рефлексия вӕййын байдом ӕмӕ мӕнӕн дӕр уӕд иу схабӕрттӕ. Фӕлвӕрдтон саразын, мӕнӕ частный охраны предприятие кӕй хонын чави. Фӕлӕ йӕ бамбӕрстон, мӕ ус фӕндагӕн йӕ кӕрон ӕрцыди, мӕ мӕн нал фӕнды нӕдӕр мигӕнӕнимӕ архайын, нӕдӕр ӕфсадимӕ, нӕдӕр ахӕм структуратимӕ. Фӕйд. Мӕ иу бон Иу чиныг систон, дыккаг бон иннӕ чиныг систон мӕ афтӕ сабыргай мӕхи хъуыдытӕм фӕзынди мӕ сыл азӕгъӕл дӕн. Ӕмӕ истори та цӕмӕн, Алексей? История чан традиция у. Ерын мӕнӕн мӕ хъуыдытӕ дӕр хӕзар иуылдӕр гуманитаритӕ стӕм. Фыддӕр гуманитари, моддӕр афтӕ мӕ бирӕ сӕвиттонтӕ сӕрды мидӕг гӕнӕнимӕ историйы фенай. Мӕ бирӕ хабӕрттӕ уыди махӕй тыхджындӕр, махӕй лӕгдӕр, махӕй хъайтардӕр иуылдӕр. Мӕ хӕудонӕн иуылдӕр сӕ сӕрд куыд дӕхицӕн куыд сӕвиттон, афтӕ хуыздӕр уыджени. Уый фӕччаг, дыккаг та дӕхӕдӕг дӕр уыдтӕ ӕвдисӕн бирӕ хабӕртты мидӕг, мӕхи кой кӕнын. Ӕвдисӕн куыд райдыдтой, зӕгъӕм, мӕнӕ советон дуне куыд хӕлди, стӕй куыд райдыдтой ӕусы шоутӕ ӕмӕ мӕ фыццаг кандидатский диссертаци кӕсы уыди. Ай уыди баст ӕусы шоутыл, ӕусы рӕстӕджимӕ. Мӕ йӕ тема уыди. Гуырдзыстон мӕ Ирыстоны хсӕн цы хӕст уыди, ӕви ӕусы афӕлгӕст прессӕмӕ гӕсгӕ гуырдзиаг, ирон, уырыссагмӕ фӕсарӕйнаг прессӕ. Мӕнмӕ иуырдыгӕй ӕви интерес кодта дыккаг, мӕхӕдӕг дӕр уже куы райдыдтон архайын ӕусетыл, историйы хабӕрттыл, уӕд Ӕмӕ дын кӕцы заман цымыдисагдӕр у, Алексей? Ачан раздӕры заманты. Мӕнӕ дӕхӕдӕг дӕр цы иртасӕн куыст кӕныс, скифтӕ, сӕрмӕттӕ, алантӕ, уыцы рӕстӕг. Ӕмӕ уыдонмӕ куы акӕсыс, уыцы адӕммӕ, нӕ рагфыдӕлтӕм, уӕд дӕм сӕ цавӕр миниуджытӕ хуыздӕр кӕсынц? Сӕйрагдӕр зӕгъгурын ачан адӕмы уидӕгтӕ. Мӕ сӕйрагдӕр хӕви у, мӕ сӕ курокох-бокох кӕныс, а чысыдӕр сӕвиттонтӕ ссарын байдосмӕ, сӕгӕй дӕр ахъуыды кӕнын байдос, ой сӕгӕй алантӕсты, ирӕттӕ сӕгӕй алантӕсты. Дӕр мӕн дӕр миниуджытӕ сын уыди, уыдон дӕр. Нӕ мӕ фӕнды мӕ софтӕ йеды загъдау хуысау цъупмӕ сисон. Мӕ йӕ куы кӕсыс ӕрмӕджытӕм, уӕд ӕй ӕмбарыс мӕ 100 расӕуа, 200 расӕуа, 1000 расӕуа, уӕддӕр адӕм нӕ ивынчы. Адӕм йӕ мидисы мидӕг сты ӕмхуызон. Ома нӕ фыдӕлтӕ куыд дзырдтой, ӕрдзӕй цы рахӕссай, Хӕви у. Уый уӕддӕр фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ баззайдзӕн. Ой, ой, афтӕ вӕййы фыды фарнау мӕрдтӕм нӕ сӕмбойдӕ, мӕ сагӕй дӕр афтӕ. Уыдон дӕр хуызы афӕрсон, ныртӕккӕ ныры дуджы цӕрджытӕм, уӕддӕр ды бирӕ кӕмдӕрты вӕййыс, нӕ уый Хуссар Ирыстоны дӕр, ам дӕр, Уӕрӕсейы горӕтты, фӕсарӕнты конференциты. Адӕмыл дӕ цӕст ахӕссыс. Мах цӕрджытӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц иннӕтӕй? Се гъдауӕй. Мӕн фӕнды мӕ мӕ вӕрна, мӕ мах хицӕн кӕнӕм не гъдауӕй. Ӕцӕгӕн ас хабар нӕ хъӕуы сафын. Мӕ кӕд нын фадат и мӕ ӕгъдауы мидӕг нӕ кӕстӕртӕ схъомыл кӕнӕм ӕмӕ дӕуыл хъуамӕ бирӕ архайӕм. Фӕстаг рӕстӕг дӕхӕдӕг дӕр уымӕн ӕвдисӕн ныхас ӕгъдау, зӕгъгӕ, арӕх хъуысы. Дӕумӕ гӕсгӕ уый цы у? Ӕгъдау ды цы хоныс? Ӕгъдау хонын ӕз хъомылдзинад. Мӕ сӕйрагдӕр ӕз хъомылдзинад расайӕн байдауы бинонтӕй. Мӕ дӕ бинонтӕ сфӕндагыл сывӕрой, хӕви у де гъдау. Сӕйрагдӕр хӕви дыккаг кӕимӕ архайыс, сыхсӕнадон архайыс, сахуырдзинад райсыс, сӕудӕттӕ дӕр сты. Гъдау афтӕ куы зӕгъӕм, афтӕ йӕ схонӕм, гӕнӕн имӕ чифӕнды дӕр, сфӕнды дӕр ма жура, фӕлӕ гыццыл сӕмӕйдӕртӕ райдауын байдам, мӕ ус гыццыл сыдӕртӕ, хъуамӕ афтӕ иу кӕнай, мӕ ус гыццыл зинадӕй расайын байда, ус стыр сыдӕр. Ӕгъдау кӕй фӕхонын сӕви. Ӕмӕ уыцы гыццыл та рацӕуы бинонтӕй, дӕхӕдӕг дӕр ӕппӕты фыццаг уый загътай. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй сымах бинонтӕ тынг ӕнгом сты. Ӕмӕ йӕ уӕ ахастдзинӕдтӕм кӕсгӕйӕ дӕр, Людвигмӕ дӕр, дӕумӕ дӕр, йӕ иннӕтимӕ куы вӕййут, уӕддӕр цавӕрдӕр хъармдзинад ис уӕ ныхас, уӕлдайдӕр та Людвигӕн, дӕуӕ дӕр уыйбӕрц нӕ зонын, цавӕрдӕр хъармдзинад, уӕздандзинад, нӕ иннӕйы ма бафхӕрон, йӕ зӕрдӕхудты ма бацӕуон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд афӕрсон, бинонты ӕгъдау фылдӕр цӕмӕй аразгӕ у? Людвиг алхатт дӕр фӕкой кӕнын байдау йӕ мады кой. Алхатт дӕр. Мӕ ӕз дӕр гыццылӕй хъуыды кӕнын, мӕ ус сылгоймаг чи у, Ксения, йӕ ном хуынди, хӕй нӕ дӕр тынг иу кодта, мӕнӕ тынг тымбыл кодта. Ачан бинонты мидӕг мадӕн дӕр стыр мадыл дӕр стыр хӕсси, мӕ фыдыл дӕр стыр хӕсси. Ерын афтӕ рашыди, мӕ Людвигӕн йӕ фыд раджы амарди. Мӕ мад чи уыди, хӕви систа йӕхимӕ уыцы уӕззинад, цӕмӕй ӕппӕт сывӕллӕттӕ схъомыл кӕна. Бирӕ уыдысты, нӕуи дӕр. Омӕ ма фыдӕн ма раздӕр бинонтӕ дӕр уыди, мӕ ма баззади сывӕллӕттӕ, мӕ ус сывӕллӕттӕ дӕр куыд йӕхи чызг, йӕхи куыд лӕппутӕ, афтӕ сӕ хъомыл кодта. Ахӕм хабар уыди, ахӕм уыди Ксеня. Фидар ус уыди. Рӕсугъд, бӕрзонд сылгоймаг уыди, мӕ тынг уӕздан. Уый дӕ фыды мад. Фӕлӕ дӕхи бинонтӕй та ды йӕ цавӕр зонд рахастай ӕмӕ йӕ царды ӕххӕст кӕныс? Мӕнӕ куыд загътон, афтӕ Ирынвӕйын байдо афтӕ мӕ чифӕнды дӕр нын сфӕнды дӕр ма жура. Йӕ ныхас йӕ хъуыддагыл куы нӕ бада, уӕд ӕй не айсдзынӕ. Ды ныхас никуы айсдзынӕ хъуыддагӕй раздӕр. Мӕ алы хатт дӕр уыди афтӕ, мӕ исты куы аразыс, исты дын исты куы журы, уӕд ӕй ма кӕсын байдаус. Йӕхӕдӕг ӕй хӕст кӕны ӕви нӕ, ӕмӕ кӕд хӕст кӕны, уӕд йӕ фӕдыл узӕн байдаус. Уый фыццаг. Дыккаг, мӕ хистӕртӕй ӕмӕ мӕ бинонтӕй сахуыр дӕн сӕрибардзинад. Мӕ мӕхи алхатт дӕр хатун сӕрибар искӕй хъуыдыйӕ, искӕй ныхасӕй. Мӕ мӕ фӕндыди алхатт дӕр уыцы сӕрибардзинады мидӕг мӕхи фӕндаг ссарын байдон. Мӕ кӕд омонмӕ дӕр бостӕн, кӕд хӕстыты дӕр уыдтӕн, уый дӕр Отчан фыццагдӕр мӕ хъуыды уыди афтӕмӕй, мӕхи базонын схуызӕн дӕн алы хабары мидӕг, зындзинады мидӕг, ӕнцондзинады мидӕг. Мӕ рӕстӕг росӕн байдау, мӕ фӕхатын байдау, зындӕр мын уыди, ӕнцондӕр мын уыди. Мӕ хатын байдау, мӕ дӕхи мидӕг сабыр куы уӕд зындзинады мидӕг дӕр, мӕ ӕнцондзинады мидӕг дӕр иу аргъдзӕни нӕуи. Ӕрдӕбон ногӕй та скодтай ӕфсады кой, быцӕуты кой ӕмӕ царды фӕндагыл цы къӕпхӕнтыл ацыдтӕ, уыдонӕй ӕппӕтӕй фылдӕр зонд кӕцы рӕстӕг райстай? Ӕппӕты стылдӕр скъола дын дзы кӕцы уыди? Царды скъола. Ашы скъола афтӕ уыимӕ салмӕ сӕрӕцы уалынмӕ ахуыр кӕнджын ӕмӕ ахуыр кӕнджын ӕмӕ афтӕ нӕй гӕнӕн зӕгъӕн, алы рӕстӕгӕн дӕр, алы бонӕн дӕр ОМОН-ы дӕр кӕй уыдтӕн, хӕсты дӕр кӕй уыдтӕн, хорздзинады мидӕг, хъуыддагы мидӕг дӕр, ӕндӕр ситуацияты мидӕг дӕр, уым алы, алы бонӕн дӕр журын бузныг. Уымӕн мӕ сӕрды фӕндаг афтӕ у, мӕ кӕд дӕ бон у ахуыр кӕнын, уӕд ыл алхатт дӕр ахуыр кӕнджынӕ. Мӕ салмӕ сӕрӕцы уалынмӕ афтӕ макуы хъуамӕ зӕгъай, мӕ мӕнӕ залшы дӕр федтон, хиад хорз уыди, хиад та ӕвзӕр уыди мӕ уымӕн бузныг журын, уымӕн та бузныг нӕ журын. Хуыцау дӕ куы уарза, мӕ Хуыцауӕй тых куы курын байдас, уӕд дын Хуыцау мускултӕ нӕ раттын байдауы, фӕлӕ дын радта байдауы ситуацитӕ. Мӕ ус ситуациты мидӕг дӕхи хъуамӕ бавзарай. Сӕмӕн бӕззыс, тыхджын дӕ, лӕмӕгъ дӕ, сӕмӕн бӕззыс сырды мидӕг хӕви у. Ды дӕхи тыхджыныл нымайыс? Ӕз ӕуыл нӕ хъуыды кӕнын. Уымӕн Бынтондӕр? Нӕ. Ӕз ын ӕй зӕгъджынӕн сӕмӕ уымӕн мӕ Нарты кадджыты ахӕм ныхас и, Сослан, дам, йӕхицӕй тыхджындӕр агуырдта. Мӕ алхатт дӕр ӕй хатын байдас, мӕ зоныс, мӕ тыхджынӕй-тыхджындӕр алчидӕр и. Мӕ дӕхи афтӕ куы зӕгъай, мӕнӕ уже алчидӕр бастон, мӕ тыхджын дӕн, уӕд дыл алхатт дӕр гӕнӕнимӕ дӕ ныхыл ахӕм хабар сымбӕла, кӕсы нӕ бафӕразай. Мӕ итхӕй мӕхицӕн алхатт дӕр ӕй уарзын мӕ Бынат, нӕ? Бынат уарзын тыхӕй нӕ, фӕлӕ зондӕй бачархой. Мӕ гыццыл кӕм хъӕуы фӕрсырдӕм, у фӕрсырдӕм ахизын. Ӕмӕ ды гыццыл ӕндӕрхуызон афӕрсдзынӕ. Ӕрдӕбон царды зындзинӕдты кой скодтай, ӕмӕ цард афтӕ у, кӕмдӕр циндзинад ӕрцӕуы, кӕмдӕр тыхст рӕстӕг, кӕмдӕр цӕфтӕ рбаййафы адӕймаг царды. Ӕмӕ иуӕй-иутӕ уый дӕр сусӕг нӕу, чидӕр лӕмӕгъдӕр кӕны ӕмӕ асӕтты зындзинӕдтӕй, чидӕр та тыхджындӕр. Ды дӕхи кӕцытӕм ахӕссис? Ӕвӕццӕгӕн, гыццыл фарста ӕндӕрхуызон фӕзилон. Уымӕн мӕ нӕ хъуыды кӕнӕн ӕз ӕуыл мӕ тыхджындӕр сдӕн абон, лӕмӕгъдӕр сдӕн. Сӕрд афтӕ у, мӕ дӕр аппар-баппар кӕнын байдайы ӕмӕ кӕмдӕр сфӕлмӕс цыдӕр ситуацийы мидӕг мӕ зӕгъын байдайы, фӕлтау абон мӕ куыннӕ рахизон, мӕ хӕдзары фӕбадон. Иннӕрдыгӕй та вӕййын байдайы ахӕм бонмӕ дӕ энергия дӕр дӕ и, тыхтӕ дӕр и, мӕ дӕ хъуыддӕгтӕ дӕр фӕнды аразын мӕ едет кӕнын. Сӕрӕн дӕ фӕнды, сӕгӕй дӕр афтӕ вӕййын байдау. Мӕ адӕймаг афтӕ у, кӕмдӕр лӕмӕгъ вӕййын байдау, кӕмдӕр тыхджын вӕййын байдау, мӕ ас характеристикӕ нӕй гӕнӕн афтӕ зӕгъай, мӕнӕ ӕз уымӕй тыхджындӕр дӕн, уый та мӕнӕй тыхджындӕр у, уый афтӕ уый усфӕндаг никуыдӕм кӕны. Ома фӕфидардӕр вӕййыс ды дӕхӕдӕг, нӕ? Уый, уый у... Ӕви уавӕртӕм гӕсгӕ? Уавӕрмӕ гӕсгӕ алхатт дӕр. Алхатт дӕр уавӕрмӕ гӕсгӕ у мӕ алхатт дӕр иу хъуыддаг куы саразын байдайа, уӕд ӕндӕр хъуыддаг фӕзынын байдайа. Зонын ӕй, мӕ рӕстӕг нӕ хъуаджы нӕ хъӕуы сафын хӕуи. Мӕ дын абон шы нӕ рауайы, дын сом рауайджини. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ис исты ахӕм хъуыддаг, ӕмӕ дын де уӕнг чи амары? Дӕ къухтӕ цӕмӕй ӕруадзай? Вӕййын байдауы, фӕлӕ стӕй мӕхи ртымбыл кӕнын байдау, кӕйдӕр загъдау. Мӕ стӕй кӕронмӕ бакӕнын байдау нӕдӕр. Йе афтӕ зӕгъыс, ома адӕмы ныхъуылды кӕнын уыцы фарстайыл, фӕлӕ мӕнмӕ тыхджын адӕймаг кӕсыс. Ӕмӕ цалынмӕ программӕ нӕ райдыдта, уӕдмӕ дӕр дын ӕй загътон, чи зоны рӕдийын, фӕлӕ ӕдзух мидбыл худгӕйӕ, цыфӕнды къамы дӕр дӕм бакӕс, уӕд мидбылты худыс, ӕдзухдӕр худӕндзаст, цӕстытӕ дӕр худынц. Фӕлӕ цӕсты гагуытӕм афтӕ лӕмбынӕг куы ныккӕсай, уӕд уыцы цъӕх цӕстыты ис цавӕрдӕр тых, хъару ӕмӕ цавӕрдӕр фидардзинад, ӕвӕццӕгӕн. Асфарстӕй мын жопп нӕй дӕуӕн. Ома ды уӕддӕр афӕрсӕн, дӕхи хъӕддых адӕймагыл нымайыс? Ӕцӕгӕн уый. О, ӕндӕр хуызы ма, йе зӕгъӕм, ӕфсады чи службӕ кодта, тыхы структурӕты чи службӕ кодта, уыдонӕй бирӕтӕ и фӕстӕ рахӕссынц ахӕм миниуӕг, ома, ома ӕз афтӕ загътон, мӕ хъуамӕ афтӕ уа. Уый раст нӕу. Командыгӕнӕг, нӕ? Ды дӕумӕ уыцы миниуӕг ис? Нӕ уыцы миниуӕг мӕм ис ӕрмӕстдӕр иу хабары мидӕг. Куы йӕ зонын, мӕ хъуыддагӕн афтӕ хуыздӕр уыджени, мӕ хъуамӕ уӕз дӕхимӕ сисай. Мӕн ответственность кӕй хатын чӕви. Вӕйын байдау, мӕнӕ кӕй кой скодта ахӕм, вӕйын байдау. Ӕз афтӕ загътон, ме афтӕ хъуамӕ саразон. Мӕ стӕй хабар куы байдау, мӕн хъуамӕ сжоб кӕна, уӕд фӕдахицын байдау. Ме ӕз афтӕ кӕд зӕгъын байдау, нӕддӕр сӕйрагдӕр малыварс чи уыдон рӕмбынӕгӕй бафӕрсын байдон, сӕ хъуыды сын бафӕрсын байдон. Мӕ стӕй кӕд хабар афтӕрсӕн байдау, мӕ лыс хъуамӕ жуапп хӕссон, уӕд ӕй фидарӕй зӕгъын байдау, афтӕ хъуамӕ саразын, афтӕ саразын байдау. Ома та ногӕй ӕрдӕбон куыд загътай, ӕнӕрхъуыдыйӕ ӕппындӕр ницы зӕгъдзынӕ ӕмӕ бакӕндзынӕ, нӕ? Ис ма иу ахӕм хабар мӕнӕн, ерын кӕд ахӕм хабар у, мӕн ис сусӕг кӕнын, мӕ мӕхицӕй дӕр раппӕлун. Ама, табӕхси. Мӕ ис ахӕм хъуыддаг, куыд интуици. Мӕ мӕ никуы фӕсайдта. Мӕ куы хатын байдам, бирӕ мын хатт мын мӕ сӕртӕ раивӕрзын кодта интуици. Моментӕ-иу уыди, мӕ-иу нӕнхъӕлӕджы цыдӕртӕ сарӕзтон, мӕ-иу ӕй стӕй хъуыды кодтон, мӕ мӕ ӕвӕццӕгӕн цыдӕр Амыдта, нӕ? Цыдӕр мын амыдта, куыд хъуамӕ саразай, цы хъуамӕ саразай. Мӕ хъуыды дӕр нӕ кодтон, афтӕ цыдӕртӕ сарӕзтон мӕ мӕ сӕрда ивӕрзти. Мӕ уыцы интуицимӕ тынг хъусын байдауын ӕз нӕ. Уый дын, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдзӕй лӕвӕрд у, нӕ? Хуыцау дын йӕ уыцы хорздзинад радта. Фӕлӕ ма цӕмӕй дарддӕр царды фӕндагыл цӕуай, уый тыххӕй дӕ фарсмӕ хъуамӕ уой хорз адӕм. Уӕвгӕ, хорз адӕм дӕр адӕм. Хорздзинад нын чи кӕны, уыдонӕн стыр бузныг, нӕ зӕрдӕ кӕуыл фӕхудти кӕны, уыдонӕн махимӕ цахӕм. Уыдонӕн дӕр бузныг, уымӕн ӕмӕ уый царды дӕнцӕг у, нӕ цӕуылдӕр нӕ сахуыр кодтой. Уыдонӕй хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ нӕй махӕн. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай уӕддӕр алы адӕймагӕн дӕр ис, йӕхицӕн ахуыргӕнджытыл кӕй нымайы, уыцы адӕмы. Йе рдӕуӕн чи сты? Ихатт нӕ фыццаг азы гуырдзиӕгтӕ Цхинвалмӕ куы ӕрбабырстой, уӕд горӕт ӕрцыд ирдӕгдихыл. Скуыд ахуыргӕнджытӕ ӕви кӕнын. Горӕт ӕрцыд ирдӕгдихыл, мӕ дуӕрттӕ къуыри кӕрӕдзимӕ ныхмӕ лӕууыдысты. Мӕ хуыдтохӕм хабар ӕрцыди мӕ ӕнӕнхъӕлӕджы иу лӕппуимӕ ӕнӕхъӕн ӕхсӕв фестӕм иу хӕдзары. Мӕ хӕдзар уыди тӕккӕ дӕр мӕнӕ арӕн кӕм цыди махмӕ гуырдзиӕгтӕ хӕумӕ нӕм уыди централтӕ кӕй хонынчӕй. Мӕ кӕрӕдзи йӕ цӕсгом дӕр ын нӕ хъуыды кӕнын, уӕнгӕ дӕр ӕй нӕ фӕкодтон, талынг бахызтыстӕм, мӕ усы хӕдзары ӕнӕхъӕн ӕхсӕв фӕбадтыстӕм. Стӕй куы рацӕйцыдыстӕм институтмӕ, госпединститут кӕм и, уымӕ дӕрддзӕф нӕ лӕууыди усы хӕдзармӕ. Куы рацӕйцыдыстӕм, йед уыди чидӕр институтӕй гуырдзиаг поэтты нывтӕ рахаста. Мӕ ӕз афтӕ систон, мӕ мӕстыйӕ ныкъкъуырдтон, ӕмӕ мӕм афтӕ бакасти, афтӕ сӕмӕдамӕ ныццавтай. Мӕ мын ӕви дӕр уыди ахуыргӕнӕг. Мӕ сфӕнды дӕр ма, куыдфӕнды дӕр ма адӕймагдзинад ма схабары мидӕг хъуамӕ фесӕфай. Салаз мыл ссыди дыууын дыууӕ ӕвӕццӕгӕн, дыууын иу, дыууын ӕртӕ. Ӕвсӕстӕджы мӕ ус лӕг дӕр мын уыди ахуыргӕнӕг. Хъуамӕ дӕ фадат уа, мӕ кӕд, кӕд исты агурыс, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг ссардзынӕ, кӕд хорздзинад агурыс, уӕд ӕй ссардзынӕ. Мӕ кӕмӕ фӕнды дӕр дӕ фӕсфӕд стӕр лӕг росӕвджын, сылгоймаг росӕвджын, мӕн фӕндаг кӕм бауазай, кӕм радтай ахизын, уый дӕр дын ахуыргӕнӕг у. Куыд ӕй, куыд хъӕуы сылгоймагӕн лӕггад кӕнын, ӕви мӕ йӕ алхатт дӕр ссардзынӕ. Сӕйрагдӕр мӕ фӕдыди мӕнӕн сӕвиттон, уымӕн мӕ йӕ тыхстӕй никуы федтон. Ну, гыццылӕй мӕ мӕстыйӕ ракъӕрчытӕ кодта, уый афтӕ ӕмбӕлыди. О, фӕлӕ бирӕ хабӕртты мидӕг, зындзинады мидӕг дӕр уыди афтӕ, кӕмӕй не мбӕрстой, кӕм цыдӕр йӕхимӕ сопхъумӕ систаид, мӕ бынтон тыхстӕй никуы федтон. Дыккаг адӕймаг уыди, кӕй кой мӕ фӕнды скӕнын, йе Гӕззаты Вадим. Кӕсы, кӕд исты дӕн абонмӕ, кӕд мӕ лӕгдзинад мӕхи мидӕгӕй хотынмӕ мӕ цыдӕр исы, уӕд мын ӕй ӕвсы уидӕгтӕ мын ӕй ныссыгъта. Ӕвсы тауинӕгтӕ мын ӕй ныссыгъта Гӕззаты Вадим. Афтӕ дарддӕр бирӕты кой мӕ бон урок кӕнын. Бирӕ адӕм уыди, мӕ уыдысты, ӕмбӕлттӕ уыдысты, хӕлӕрттӕ мын уыдысты, ну, нӕ кӕрӕдзи фынӕй дӕр нӕ кодтам. Стӕй иу момент афтӕ фӕзылдысты мӕ фӕйнӕрдӕм фӕлыгъдысты. Мӕ уыдонӕн дӕр стыр бузныг дзурын, уымӕн мӕ уыдонӕй хуыздӕр ахуыргӕнӕг адджын мӕнӕн сӕрды ничи уыди. Мӕ кӕд мӕ фӕндыди мӕ къӕхтыл слӕн, мӕ ууыл дӕр нӕ хъуыды кодтон, мӕнӕ кӕйдӕр ныхмӕ слӕн. Ӕз ӕй просто зыдтон, мӕ мӕ алхатт дӕр чи дӕн, алхатт дӕр ӕй хатыдтӕн, мӕ зыдтон, мӕ абон осомӕ дӕр мӕхи къӕхтыл афтӕ ӕргомӕй лӕуджынӕн, сӕрибарӕй лӕуджынӕн мӕ алкӕмӕн дӕр стыр бузныг зӕгъджынӕн, кӕй чидӕриддӕр мын сымбӕлдис ардӕм мидӕг. Цас ныхас кӕнӕм, дыууӕ-ртӕ хатты уӕддӕр загътай дӕ фыды ном. Уый дӕнцӕг дӕр, уый ахуыргӕнӕг дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕрдӕбон бинонты кой дӕр куы кодтам, Уӕддӕр фыды ном райхъуысти, мады ном уыйбӕрц нӕ. Афтӕмӕй та бинонтӕ уый фыццаджыдӕр сты ныййарджытӕ. Нӕ? Сӕ уарзондзинад, сӕ хъарм, сӕ цӕстӕнгас, сӕ ныхас ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фыды кой загътам, Людвиджы не ппӕт дӕр зонӕм. Фӕлӕ ахӕм бинонты ӕфсин мӕнмӕ гӕсгӕ хицӕн кӕны иннӕтӕй. О, уый се ппӕтӕй хуыздӕр, се ппӕтӕй рӕсугъддӕр, се ппӕтӕй зондджындӕр. Уый нӕ мад у, нӕ, мамӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ныр азты цыдимӕ, ды, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр ӕнкъарыс, цы хорздзинӕдтӕ бакодта, цӕмӕй Людвиг дӕр стыр лӕг суа, уымӕн ӕмӕ ӕрыгонӕй дӕ цард баиу кӕн нырма ӕнӕзонгӕ специалист, ӕнӕзонгӕ ӕхсӕнадӕн ӕнӕзонгӕ адӕймагимӕ, ӕмӕ йемӕ ӕппӕт утӕппӕт фӕндӕгтыл фӕцу, хуымӕтӕг кусӕгӕй суанг президенты онг, ахуыргӕнӕг уӕвгӕйӕ хорз цот схъомыл кӕн, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыцы сылгоймаг цӕмӕйдӕр хицӕн кӕны. Мадӕл хатт дӕр хицӕн кӕны алкӕмӕн. Ирдӕуӕн дӕ мад цавӕр у? Мӕ мадӕн йӕ фыд, йӕ ном уыди Къоста, Хасырты Къоста. Мӕ йӕ рӕстӕджы уыди хӕсты рӕстӕджы райисполкомы хистӕр, Ленингоры райисполкомы хистӕр уыди. Мӕ уыди тынг фидар лӕг. Сагӕй дӕр фидар лӕг уыди, коммунист уыди, мӕнӕ кӕй фӕхонӕн, афтӕ мӕнӕ Ленинский призыв кӕсы уыди, ӕви уыди. Сагӕй дӕр. Мӕ иуджы алчидӕр ӕмризӕджы тарст кодта йӕ рӕсинадӕй, фӕлӕ иннӕрдыгӕй та исчи куы рцыди хъӕутӕй хъуыддагы фӕдыл Ленингормӕ цылалхъуыд дӕр фысымуат сарӕзта. Мӕ йын бынат уыди, кӕм-иу лӕдӕсты ӕхсӕвы. Ерын йохӕм хабар дӕр зыдтой, сӕмӕ райдыдтон Къостайы тыххӕй бамбарын нӕ кӕнджынӕн сӕмӕ. Хӕсты рӕстӕджы зын уавӕр уыди, мӕ ихот хъӕуис Ленингоры сӕрмӕ хуыйны Хъанчавет. Мӕ Ссыди уырдӕм, мӕ кӕцы мӕ сдӕр мӕгуыр сылгоймаг йӕ лӕг хӕсты афтӕмӕй сыппор ӕви фондз сывӕллоны уыди мӕ сын нӕ суги, нӕ сын песи. Мӕ афтӕ зырдтой ацыди мӕ, дам, хъӕуы хистӕр чи уыди, хӕмӕ, дам, хӕдзармӕ бацыди мӕ, дам, нӕ песӕд суг рахаста. Мӕ, дам, ӕй сылгоймагы хӕдзары ӕрӕвӕрдта мӕ йын афтӕ салмӕ, дам, ус хӕдзар сугӕй дӕр, мӕ иннӕ хӕдзӕрттӕ дӕр сугӕй мӕ песӕй хъармдзинадӕй хӕст нӕ уӕлӕмӕ, дам, дӕ хӕдзары ницы уыди. Мӕ мадитӕ уыдысты хсӕсху. Мӕ мад ахӕм хӕдзарӕй рацыди мӕ уыди сӕйрагдӕр хъуыды дӕр уыди алхатт рӕсинад. Мӕ усы рӕсинады фӕдыл алкӕдӕм фӕнды дӕр цыди. Ерын фыццаг ӕви дыккаг та нӕуӕдзӕм азты тынг уӕззау хабар уыди, уавӕр уыди Цхинвалы дӕр ӕрмӕджы. Нӕ хӕринаг уыди, нӕ низ уыди, фӕлӕ ерын Мӕ фӕччиуды ёлхотдӕр едмӕ гӕсгӕ, йӕ куыстмӕ гӕсгӕ ёлхотдӕр кӕйдӕр хъумӕ хӕзормӕ фӕхуыдтоид. Мӕй мӕ мад нисӕмӕй сыдӕр сорста. Алыхотдӕр йӕ фынг уыди хӕстыл сӕмӕйдӕр сыдӕриддӕр хъуыди ӕви. Мӕн ӕрдӕгӕхсӕв дӕр бакодтаид уалдзӕг, райсом дӕр ын ӕрбакодтаид уалдзӕг. Ну, ӕн куыд сылгоймаг, афтӕ фӕхъуыр-хъуыр кӕнджыни, фӕлӕ йӕ хъуыддаг ёлхотдӕр сорста. Мӕ-иу нӕ хӕзорӕй ихотдӕр уалдзӕг нӕ рӕвдыдӕй носыди уый дӕр бирӕ сӕлдӕртӕ. Афтӕ Жура. Дзурӕг у. Кӕрӕдзи тынг ед кӕнынч. Афтӕ. Кӕрӕдзиуыл хӕцынц. О, кӕрӕдзиуыл тынг хӕцынч мӕ вӕччӕн кӕрӕдзимӕ дӕр фидауынч. Афтӕ сӕ Шура. Иуирдӕгӕй, иннӕ иннӕрдыгӕй. Ома кӕрӕдзийӕн ныфс сты, нӕ? Ныфс сты, уӕдӕ. Ӕмӕ уӕд дӕуӕн та ныфс чи у царды? Уыдонмӕ мӕхӕдӕг. Ома йын зӕгъын, бинонтыл тынг ӕнувыд стут, нӕ? Алексей, йе рдӕвӕццӕгӕн гыццыл ӕрынкъард кӕндзынӕн, фӕлӕ иугӕр лымӕндзинады кой кӕнӕм, уӕд Уыцы лымӕн бинонтӕй иу куы фӕхъӕуы, уӕд уӕлдай зындӕр вӕййы, нӕ? Людвиг дӕр ӕй йӕхӕдӕг радзырдта, стӕй сусӕг дӕр нӕу. Ӕрцыд ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ уе хсӕнӕй дӕ хо фӕхъуыди. Афтӕ фӕзӕгъынц, ома, дам, ныййарджытӕй куы фӕцух вӕййы адӕймаг, уӕд йӕхи бынтон сидзӕрӕй фенкъары. Арв ӕмӕ зӕххы астӕу зыбыты иунӕгӕй аззайы ӕмӕ йӕ фарсмӕ аззайынц йӕ мадызӕнӕг, йӕ хиуӕттӕ, йӕ зонгӕтӕ, фӕлӕ йыл базыртӕ нал вӕййы. Хуыцау бахизӕд се ппӕты дӕр ахӕмӕй, фӕлӕ дӕ мадызӕнӕгӕй иу куы фӕхъӕуа, уӕд дӕхи куыд ӕнкъардтай, тых кӕм ссардтай? Тыхы кой бирӕ фӕкодтон, фӕлӕ ӕз мӕ хойӕ тыхджындӕр адӕймаг никуы федтон. Уымӕн мӕ ӕндӕсалсы мидӕг ус хабары мидӕг ус ницы фӕдӕлет кодта. Мӕ иходдӕр уынын нӕ фӕкодтон мӕ кӕнӕ истерис, кӕнӕ истӕмӕй тыхсы. О, мӕ фӕсонг фӕстаг моментмӕ ерын мо мӕнӕ асы бонты сыххӕстыджын сыппаросы йӕ мӕлӕтӕй. Кӕрсыди ӕус хабар мӕ джы иуходдӕр никуы фӕхатыдтӕн мӕ гыццыл истерис. Бирӕ зынзинӕдтыл ӕрцыди ӕус хосты фӕдыл, ӕус хос кӕныны фӕдыл 10 азы мидӕг фӕфыдӕбон кодта. Уый Ӕппӕтӕй зындӕр цы вӕййы уыцы рӕстӕг, Алексей? Алкӕмӕй зындӕр вӕййы Бойдомӕ дӕ нӕ уырнын Бойдомӕ схабар ӕрцыди. Стӕй фарста вӕййы Бойдо сӕм ӕрцыди. Именно дӕуыл сӕм ӕрцыди, дӕ бинонтыл сӕм ӕрцыди, ууыл сӕм ӕрцыди. Ерын мӕнӕн алкӕмӕй стырдӕр хъуыды уыди афтӕ мӕ ерын фӕстаг азтӕ тынг сыввахс стӕм имӕ. Мӕ мын алкӕмӕй зындӕр уыди мӕ хонӕ фӕлӕ ӕмбал фесӕфтон. Уый дӕр ӕввахс ӕмбал. Мӕ хайджы уыди алкӕмӕй зындӕр. Мӕхи виппайды афтӕ сизӕрмӕ иунӕг фӕхъуыдыдтӕн. Ай фӕстӕ та цард куыд фӕцӕуы? Дӕхи къуымыр кӕйдӕр загъдау сӕттӕ кӕной мӕ сӕрд алчидӕр вӕййын байдау бирӕ адӕм фесӕфтон ӕз дӕр вахс адӕм амӕй ӕцӕгӕн фӕстаг рӕстӕджы мын амӕй зындӕр хабар дӕр мын ӕччӕн ницы ссыди, фӕлӕ йӕ зоныс мӕ ашы сӕрд хъуымӕ кӕронмӕ фӕсурай мӕ дарддӕр хъуымӕ сӕрӕн дӕр нис. Барысӕй уӕлдай хӕстӕ дӕли дӕ хистӕрты раз дӕр, дӕ кӕстӕрты раз дӕр мӕ сӕ хъуымӕ хӕс кӕной салынмӕ улӕфыс мӕ салынмӕ сӕрыс. Фӕстаг рӕстӕг ма мӕм ахӕм фарста дӕр фӕзыны, ӕмӕ иуӕй-иутӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ома дӕхимӕ тӕригъӕд ма ис, зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕнӕ ахӕм цаутӕ куы фехъусыс, уӕд та бар-ӕнӕбары сӕры сӕвзӕры уыцы фарста ӕмӕ та йыл ахъуыды кӕныс, тыхджындӕр цы у, цард ӕви мӕлӕт? Сӕрдӕн дӕр сӕумӕсӕры цалынмӕ хъуымӕсӕрӕй мӕлӕтӕй ничи лыгъди, мӕ уӕлхъӕд ничи баззади. Алчидӕр йӕ афоныл йӕ фӕндаг уырдӕм у, мӕ мӕлӕт куы фӕхатай мӕ куы мбарай, дӕ кӕрон у мӕ сӕ уӕд сӕрдӕн хъуамӕ фылдӕр аргъ кӕнай. Дӕ де ввахс адӕмы хъуамӕ уарзай мӕ дӕ бон цас у, ӕвӕц фылдӕр уарзондзинадмӕ хъусдард хъуамӕ уа де ввахс адӕммӕ, дӕлварс чи уыдонмӕ, хистӕртӕн, кӕстӕртӕн дӕр. Мӕ ӕндӕрхуызон, сӕрдӕн ӕндӕрхуызон аргъ кӕны, цахӕм хабӕрттыл куы сӕмбӕлӕм байдӕусад. Ӕркӕсыс, ногӕй та уыцы иу хъуыдымӕ сыздӕхтыстӕм. Нӕ программӕйы райдиан дӕр дӕ афарстон, ома, адӕймаг хӕцӕнгарз куы райсы ӕмӕ нӕмыг куы суадзы, уӕд цардӕн ӕндӕр аргъ кӕнын райдайы. Йӕ фарсмӕ йӕ хорз ӕмбал, йӕ хион, йӕ мадызӕнӕг куы нал вӕййы, уӕддӕр та цардӕн ног аргъ кӕнын райдайы. Ӕмӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, махӕй алчидӕр йӕ размӕ цы сывӕры, кӕд сӕ барӕй дӕр нӕ сывӕры, уӕддӕр цавӕрдӕр ног зонд фӕзыны, ома нырӕй фӕстӕмӕ ӕз афтӕ цӕрдзынӕн. Цавӕрдӕр хӕстӕ, домӕнтӕ ма йӕхимӕ райсы. Уый дӕр у тых. Дӕуӕн уыди афтӕ? Уый дӕр у тых, уымӕн мӕ мигӕйырдыгӕй мигӕнӕн сисы, синӕрдыгӕй дыл нӕмыг сымбӕлын байдау. Ус хабар мӕныл дӕр ӕрцыди, мӕй дӕр дын гыццыл дӕ сӕрымӕгъзтӕ гыццыл фӕивын байдау. Алхатт дӕр иу хатт ма журын, фӕлӕ сӕрдӕн ӕндӕрхуызон аргъ кӕнын байдауц. Мӕ дӕ фӕнды дӕхи дӕр фӕивай, алыварс чи уыдонӕн дӕр хорздзинад байтауай. Мӕ шы дӕ бон у хӕйы саразай салынмӕ. Ӕмӕ зӕгъын, ды цас фӕивтай ӕмӕ цӕмӕй? Цӕй бирӕ хатт фӕивтон. Мӕ ноджыдӕр ивджынӕн куы йӕ хатон мӕ шы сарӕзтон, саразынмӕ куыд архайын, хӕйы кӕронмӕ сарӕзтон, мӕ мын ӕндӕр хъуыддӕгтӕимӕ разы, мӕ бон у мӕн дӕр хорздзинад саразон, хӕудон фӕдыл асӕджынӕн. Салынмӕ дӕн, уалынмӕ мӕ ныфсимӕ никуы зӕгъджынӕн, афтӕ мӕнӕ бафӕлладтӕн, мӕ мӕ нал фӕнды, мӕ кӕйдӕр загъдау. Хуыцау махӕм ӕвӕры макуы нывӕрӕд, фӕлӕ фӕлварджынӕн мӕ змӕлон, мӕ размӕ тырнон. Сфӕнды хабар дӕр ма аразон, ме сфӕнды хъуыддагыл лӕуд дӕр ма ссӕуын ӕви. Алы адӕймаг дӕр цалфӕнды азы йыл куы цӕуа, уӕддӕр йӕхицӕн йӕ размӕ сӕвӕры цавӕрдӕр домӕнтӕ. Ӕмӕ царды домӕнтӕ. Ӕз цӕрын, мӕнӕ афтӕ ӕмӕ мӕнӕ афтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст у. Мӕнӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ мӕ сӕрмӕ не рхӕсдзынӕн, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ ӕрдӕбон бирӕ загътай, ома дӕ размӕ цавӕр хӕстӕ ӕвӕрыс, цавӕр цард дӕ фӕнды фӕкӕнын ӕмӕ цавӕр домӕнтӕ. Фӕлӕ ӕгаддзинадыл ӕмӕ сӕрмӕ ӕнӕхӕссинаг хъуыддӕгтыл та цы нымайыс? Уыдоны хъуыды дӕр нӕ кӕнын. Дӕхицӕн нӕ царды? Дӕумӕ ӕгад цы кӕсы? Мӕнгдзинад, тасдзинад, сайд, сайд, сайд ӕрдзӕ дӕр ниси. Лӕг куы журын байдауа, Мӕ йӕ ныхас йӕ хъуыддагыл куы нӕ вӕййын байдау баст, йӕхи гӕрвӕзын куы ралӕвводов кӕнын байдау, ме стӕй гыццыл ситуацийӕ куы рхойын байдау, уӕд ӕндӕрхуызон фӕзилын байдон. Ӕнӕргомдзинад, афтӕ зӕгъӕм. Хатыртӕ цы нӕ ныккӕндзынӕ? Алчидӕр ныххатыр кӕнджынӕн ис. Мӕнмӕ мохауӕд алкӕмӕн ӕмбисонд йӕхи мӕ нӕ хъуыды кӕнын ӕуыл мӕ стӕр мӕ сӕр ӕуыл нӕ цъӕл кӕнджынӕн мӕ кӕмӕндӕр цыдӕр нӕ ныппӕрстон мӕ не сет кодтон афтӕ Баччен шордофтӕр кодтон, нӕ мӕ мӕхиуыл нӕ баччын, нӕ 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 бабӕтчынӕн мӕ кӕмӕндӕр цыдӕр ма ныххатыр кӕнон, кӕмӕндӕр цыдӕр ма баид кӕнон. Ӕз нымайын ӕви куыд исахӕм уырыссаг ныхас гордыня мӕ мӕ нӕ хъӕуы ӕви. Ома исчи дӕ зӕрдӕхудты бацыди, зӕгъгӕ, уӕд ӕй ауадздзынӕ ацу дӕ фӕндагыл, нӕ? Афтӕ зӕгъджын. Исахӕм дзӕбӕх горцмӕ хуыйны хӕсгорд. Ме афтӕ сисын ме джип кӕнын, ме арвитын йӕ фӕндагыл, ме нӕ хъуыды кӕнын байдон. Рагонӕй дӕр афтӕ уыдтӕ, уымӕн ӕмӕ уый бирӕты бон нӕу. Нӕ, нӕ, рагонӕй афтӕ нӕ уыдтӕн, рагонӕй мӕ зӕрдӕмӕ бирӕ стӕртӕ хастон, уыди хабӕрттӕ мӕ-иу мӕхимидӕг афтӕ лӕгмӕ сурынӕй, фӕлӕ дӕхимидӕг емӕ журыс мӕн цыдӕр тагъд кӕнынц, ме сдӕртӕ фӕрсынц, афтӕ сӕм ӕрцыди, афтӕ. Иу дӕр та мидӕг иу афтӕ уыди хабӕрттӕ. Мӕ-иу сӕ ашы ныхӕстӕй мӕхимидӕг бафӕлладтӕн, мӕ стӕй загътон, ашу дӕ фӕндагыл. Ма афтӕ куы саразын байдауын виппайды, уӕд мӕн алцыдӕр мын ӕнцон вӕййын байдау. Исчи мӕ разы куы фӕрӕдийын байдау, уӕд ӕй просто ауазын байдауын, мӕ дӕр фадат нӕ дӕттын байдауын, цӕмӕй мӕ раз фӕрӕдийа. Мӕхӕдӕг алкӕмӕй зындӕр мын вӕййын байдауын, мӕхӕдӕг искӕй раз куы фӕрӕдийын. Мӕ салмӕ мӕхи не сраст кӕнын мӕ не рсабыр вӕййын байдауын, фӕлӕ мын афтӕ ӕнцондӕр вӕййын байдауын, мӕнмӕ нӕ кӕсы лӕмӕгъзинад ӕмӕ ӕз босӕн мӕ лӕгӕй хатыр ракурын. Дӕ хорз Хатыр, хатыр ракурӕн уед нӕу, худинаг нӕу иу лӕгзинад, ӕз ӕви нымад нӕуыл. Уӕлдайдӕр куы радийай, уӕд. Ды дӕр дӕ фыды хуызӕн ныртӕккӕ адӕмы бӕрны бацыдтӕ, нӕ? Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг филиалы разамонӕг. Ӕмӕ се ппӕт дӕр зондджын адӕм, се ппӕт дӕр наукон кусджытӕ. Зын у ахӕм адӕмимӕ кусын? Нӕ коллективи 400-ӕй фылдӕр адӕм. Мӕ мӕнӕн мӕ хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ чидӕр нӕ нысан кӕны, фӕлӕ мӕ коллектив хъуамӕ равзара. Мӕ у тынг стыр хӕс. Тынг стыр хӕс. Мӕ зос адӕм раздӕн хӕсджын. Зын у иуырдыгӕй, иннӕрдыгӕй та у тынг хсызгон хабар. Уымӕн ма мын фадат и, цӕмӕй ус адӕм ахуыр кӕнон, мӕ ус фадатӕй пайда кӕнын байдайон. Ӕмӕ сӕ цӕуыл сахуыр дӕ, зӕгъӕм? Алцыдӕр бирӕ стыртӕ. Ӕмӕ дзы иу цалдӕр схъӕр кӕн. Тӕккӕ нӕ зӕгъдзынӕн. Ерын уипӕт адӕм дӕ къухдариуӕгы бын куы вӕййын байдайон, нӕ уӕдӕй хъуамӕ баланс ссарай. Мӕ дӕ нӕ рӕвдыдӕй мачи баззайа. Мӕ мӕ сӕ сахуыр дӕн, ноджы мӕнӕ терпение кӕй хонын чӕви. Сӕйрагдӕр лӕгмӕ байхъус, йӕ хъуыддагӕн сараз, кӕм хъӕуы мӕнӕй йӕ къух сараз, кӕм хъӕуы, там нӕй босамон. Мафтӕ нӕу, мӕ нӕрхуызон босамон. Мӕ мӕ фӕнды мӕ коллегатимӕ кӕм кусон, уым сын сӕ хъуыддаг фенчондӕр кӕнон. Мӕ уымӕ уыйджы ахуыр кӕнын фадат мын радтой мыхуыр кӕнон, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ къухдариуӕг кӕнон ӕндӕр низ. Иугӕр дӕ коллективы кой скодтай, уӕд дӕ ахӕм фарста дӕр мӕм ис. Сӕ фылдӕр карджын адӕм сты ӕви ӕрыгӕттӕ? Исчи фылдӕр карджын адӕм, ӕцӕгӕн, ерын хо, фӕлӕ ӕрыгӕттӕ та фӕлвар мах ӕз ӕмбарын мӕ наукӕмӕ ӕрыгон адӕм куы нӕ ӕрбацӕуа, фӕсивӕд куы нӕ ӕрбацӕуа, уӕд карджын адӕм чи сты, уыдонӕн сӕ рӕстӕг асӕвдженимӕ сӕ хъуыддаг сын дарддӕр чи кӕна, ахӕмтӕ чи нӕ уыджени. Мӕ мӕнӕн мӕ сӕйрагдӕр хъуыддаг куыд наукон центры къухдариуӕг, афтӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй фылдӕр фӕсивӕд ӕрбацӕуа ӕмӕ сын гӕнӕн аразджынӕн. Ӕмӕ ныртӕккӕ афтӕ уӕддӕр бары-нӕбары ахъуыды кӕныс уыцы фарстайыл, нӕ? Сӕйраг аххосӕгтӕ цавӕр сты, цӕуылнӕ цӕуынц фӕсивӕд ахуырадмӕ ӕмӕ наукӕмӕ? Дыууӕ фарстаджы. Фыццаг, ӕви мӕ наукӕйыл хъуамӕ уа ӕнувыд, сагӕйдӕр. Фӕлӕ ӕрмӕст наукӕйы адӕймаг нӕ фӕсӕрджени. Мӕ бинонтӕ дын куы уа, бинонты хистӕр куы уай, уӕд уже хъуыды кӕнын байдау цӕуыл, мӕ мӕнӕ мӕ бинонты цӕмӕй фӕдарон. Мӕ наукӕйӕн абон зноны бонӕй абон фылдӕр гӕнӕнтӕй, фылдӕр фадат и наукӕйы сархайын. Фӕлӕ уӕддӕр фаг нӕу, цӕмӕй ӕрыгон лӕг йӕ бинонты фӕдара. Ома фыццаг аххосаг мызд ӕмӕ ӕхцайы фӕкӕсын. Ой, экономикон фарстатӕ фылдӕр хӕуи уый сӕ уромы. Дӕр нӕм нӕуи тынг хорз фӕсивӕдимӕ, кӕдон Ирыстоны нӕ, ӕрмӕст Ирыстон нӕ, Уӕрӕсе ӕмӕ дунеон наукӕйӕн дӕр бирӕ хорздзинӕдтӕ гӕнӕнимӕ ӕрхӕссы. Ӕмӕ йе рдӕумӕ гӕсгӕ экономикон уавӕртӕ цас рӕстӕгмӕ фӕхуыздӕр кӕнӕн ис, цӕмӕй фӕсивӕд се ргом наукӕмӕ аздӕхой? Абоны бон мах центрӕн дӕр ис архайӕм ӕуыл, цӕмӕй нын фылдӕр фадат уа мӕ фӕсивӕдмӕ фӕкӕсын. Ис гранттӕ, ис проекттӕ, ис цыдӕр фӕрӕзтӕ, цӕмӕй нӕхи фӕтыхджындӕр кӕнӕм экономикон фарстаты мидӕг. Мӕ ӕвз хабӕрттӕ дӕр архайдзыстӕм ӕмӕ сарӕзтам, уым хъуамӕ ӕрбакӕнӕм фӕсивӕд наукӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ иннӕ фарстатӕ иуылдӕр цыдӕр фӕлтӕр осӕвдженимӕ сӕ фӕсте чи рбосӕ, чынӕй. Ерын мӕнӕ мӕ карӕнӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ аланты кой бирӕ фӕкӕнӕм, историйы кой бирӕ фӕкӕнӕм, мӕ и дуӕртӕ лӕг афтӕ къухы къухыл санымайджын, мӕ дӕр ничи. Ерын, зӕгъӕм, Туалагов Аланджи ис фӕнджай дыууӕ ртазыл сӕуылдӕр, мӕ сахъхъӕной дӕр. Ерын иннӕтӕ махӕй гыццыл хистӕртӕ дӕр сты. Кӕдон бафӕлвӕрдтам, мӕнӕ центр скиф-аланских исследований кӕсы, кӕм куыстон, хӕй хӕум бафӕлвӕрдтам, афтӕ цӕмӕй ӕвзхохыл чидӕриддӕр алкӕмӕй хуыздӕр сты, хӕудон илдӕр ӕм ӕрбатымбыл кӕнӕм. Фӕлӕ йын зӕгъӕм, мӕнӕ Владимир Александрович Кузнецов тынг бирӕ азыл сау. Йӕ фӕдыл чи рбасау, ахӕм нӕм нӕй. Мӕн ма иу ӕвзонг лӕппуйы кой фӕнды скӕнын. Мисиккаты Борис, сӕры Испанийӕ. Мӕ иу цалдӕр азы размӕ базонгӕ стӕм. Мӕн тынг диссаджы ӕрмӕджытӕ сдӕридтӕг кӕдон сты баст историйыл. Уый дӕр нӕ рагфыдӕлты историимӕ? Нӕ рагфыдӕлты историимӕ. Борис абон у, куыд сӕвиттон, афтӕ мӕ ӕвзонг лӕппу. Кӕсийӕни сагӕй дӕр стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ историйы мидӕг. Мӕ кӕсийы нымайынц сӕхионыл тынг стыр историктӕ. Куыд Уӕрӕсе, афтӕ фӕсарӕнты дӕр. Ӕрдӕбон Испанийы куы скодтай, уый размӕ та мын дӕхӕдӕг схъӕр кодтай, ома уарзыс Латинаг Америкӕ. Куыд рауад афтӕ? Уый та ма дӕ цымыдисдзинӕдтыл ногӕй иу, нӕ? Уый. Уый дӕр диссаг у, уый дӕр мӕнӕ кӕй фӕкодтам, афтӕ сӕрды фӕндӕгтӕ гӕнӕнимӕ дӕ дӕм афтӕ кӕсын байдам мӕ ды взарыс фӕндаг, фӕлӕ афтӕ расайын байдам мӕ дӕ фӕндаг йӕхӕдӕг равзарын байдам. Иу хӕлар мын и, ввахс хӕлар рагӕй фӕстӕмӕ мӕ йӕ алыхатт дӕр интерес кодта дуне. Мӕ кӕм нӕ уыди, ацы дуне ахӕм бӕстӕ нал баззади. Мӕн иу ахӕм хабар ӕрцыди, мӕ мӕнӕ августы хӕст кӕсыди. Хуссары? Хуссары, хо. Афтӕ рацыди мӕ уымыдтӕн йӕ тӕккӕ заманы, мӕ стӕй йӕм Мӕскуымӕ ӕрхсыдтӕн. Мӕн мӕ хабӕрттӕ кӕнын, хӕсты хабӕрттӕ йын кӕнын. Мӕ афтӕ бакасти мӕ ӕри-ма, дам, ды билет райсӕм, мӕ, дам, адӕмтӕм имӕ. Мӕ мын билет райста, мӕ Перу кӕм и, уый зонгӕ дӕр нӕ кодтон, мӕ кӕдӕм тӕхын, уый ходгӕ дӕр нӕ кодтон афтӕ. Мӕ просто дыууӕ иу ӕмбал ма нын и, Цӕголты Батраз. Мӕ мӕ дыууӕ самолеты баппӕрстой мӕ йемӕ атахтӕн Лимамӕ. Ӕмӕ дӕхимӕ рцыдтӕ? Уым уӕ. Ныццыдыстӕм Лимамӕ, Лимайӕ атахтыстӕм ахӕм горӕты Икитос. Икитос мӕнӕ Амазонӕйӕ йӕ сӕйрагдӕр горӕт у Перуйы горӕт Икитос. Лимайӕ уырдыгӕй хъӕуы иу дыууӕ сахат тӕхын, куыд Мӕскуыйӕ зӕзхъӕм, афтӕ. Мӕ уырдӕм куы ртахтыстӕм, уӕд иу фӕстӕ иу науыл сбадтыстӕм, мӕ хъӕдмӕ ссыдыстӕм, мӕ иу ӕртӕ къуыри хъӕды фӕбадтыстӕм. Цуан кодтат? Цуан дӕр кодтам, улӕфыдыстӕм, нӕхимӕ ссыдыстӕм, куыд нӕ бон у, афтӕ. Мӕ диссаджы рӕстӕг ӕрвыстон. Стӕй афтӕ рацыди, мӕ ус лӕгӕн йӕ зӕрдӕмӕ ус хабар фӕцыди. Мӕ фохсӕрсӕджы уый фӕстӕ балхӕдта фатер. Мӕ-иу нын фадат скодта, мӕ-иу ӕмбал дӕр фадаттимӕ уыди, иннӕ дӕр афтӕ. Мӕ-иу мӕ семӕ сбадын кодтой, мӕ мӕ семӕ кодтой. Мӕздӕр рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ афтӕ сахуыр дӕн мӕ-иу куы хохмоса, куы хъӕдмоса, сельвайы хонынчӕй, мах джунглитӕ кӕй хонӕм, уый сельва хонынч. Ме ӕмбарыс мӕ, ахӕм хабары мидӕг дӕхимӕ ссӕуын серын размӕ. Хабар уыди, мӕ ерын фӕнджӕмӕ вихсӕзӕм ходтыдтӕн, мӕ то хъӕды фестӕм, мӕ хъӕды афтӕ Амазонкӕ ӕркъом ӕсфадай, мӕ стӕй фӕндӕгтӕ ӕрмӕстдӕр дон. Мӕ дӕ бон у мӕ нӕхъӕн бон фӕсӕуай, ӕхсӕв кӕм лӕууай, стӕй та нохъӕн бон фӕсӕуай, ӕвздӕттыл афтӕ. Мӕ фӕстӕмӕ куы цыдыстӕм, уӕд мын сӕмӕ дӕр ахӕм хъуыды фӕзынди, мӕ йӕ нал хъуыды кодтон, сӕлаз мыл сӕ. Мӕ сӕ хен бадын хъӕд. Мӕ сӕ къухыл райдыдтон нымайын. Хед афтӕ, хед уфтӕ, хед уфтӕ, афтӕ мӕ сӕ тыхӕй банымадтон. Хед ӕусы момент мыл шалассыди. Ма мӕнӕ сӕрмӕхстӕ кӕдон сты, хӕудон иуылдӕр иннӕрдӕм фӕзылдысты. Фӕзылдысты хорзырдӕм мӕ сӕ хъуымӕ дын ахӕм фадат уа мӕ дӕ сӕрмӕхстӕ дӕ зноны бон кӕд кӕсы хӕуи хаттӕй хатт хъуымӕ ачъепп кӕнай мӕ хъуымӕ айсай, уымӕн мӕ зноны боныл дӕхи куы бӕттыс, ӕттын абоны бон цӕфдӕр сӕм байдӕ. Мӕ мын ӕвӕццӕгӕн ӕус фадат, диссаджы фадат радта Перу. Кӕйдӕр загъта, ӕвӕццӕгӕн дын афтӕ арӕх цӕуыны фадат дӕр нӕй Латинаг Америкӕмӕ. Фӕлӕ ам цӕмӕй дӕхимӕ рцӕуай, цӕмӕй ивгъуыд ферох кӕнай, уый тыххӕй уӕддӕр адӕймаджы бахъӕуы фӕллад уадзын, нӕ? Ӕмӕ ам та кӕм ссарыс, кӕм ссарыс уыцы бынӕттӕ? Вахс адӕмимӕ сӕйрагдӕр уарзон адӕмимӕ, хо, уарзон адӕмимӕ, дыккаг та гыццылӕй фӕстӕмӕ баззади. Нӕ горӕты иу Цхинвалы иу лӕг уыди, йӕ ном уыди Дигмусты Адик. Мӕхи уӕды рӕстӕджы мӕнӕ виниловый пластинкӕтӕ кӕй хонынц, уыдон тынг стӕмӕдысты ӕмӕ иу сӕрмагондӕй Мӕскуымӕ ссыди ӕмӕ сӕ фелхӕдта. Студенттӕ уыди мӕ стипенди 300 сомы, мӕ остӕн, мӕ алы стипендийӕ дӕр иу иу пластинкӕ балхӕдтон. Дӕхицӕн ӕви уымӕн? Мӕхицӕн. Мӕхицӕн. Ӕмбырд кӕнын сӕ райдыдтай, Ӕмбырд кӕнын сӕ райдыдтон. Мӕ мын ӕрӕндӕр вӕййын байдау бирӕ рӕстӕг мын стӕй фадат нӕ уыди. Мӕ мӕнӕ хӕст куы уыди, августы хӕст уӕддӕр хъуыды кодтон зӕн. Ӕудон мӕ ма фесӕфой, мӕ сӕ пъадвалы ӕрхӕссон, иннӕтыл хъуыды дӕр нӕ кодтон, афтӕ. Мӕ дӕр хаттӕй-хатт мӕхи хӕвдӕттыл аирхӕфсын байдон, фӕлӕ алхатт дӕр агуры фадат, цӕмӕй мӕ сӕрмӕхст ахицӕн кӕнон, гӕнӕн и хохмӕ уайон, гӕнӕн и хуссармӕ ныггӕпп кӕнон, гӕнӕн и мӕ зӕронды бӕлттӕ чисты хӕвдонимӕ рӕстӕг арвитон. Фӕлӕ мын ӕвсы фадат дӕттын байда афтӕ мӕ хъуыдытӕй, мӕ сӕрӕй уӕлдай хъуыдытӕ акалын. Ӕмӕ иугӕр Хуссар Ирыстоны кой кӕнын райдыдтам ногӕй, афтӕ нын зӕгъыс, ныууайын уырдӕм, зӕгъгӕ. Фыдыуӕзӕг адджын куыннӕ вӕййы, нӕ? Дӕуӕн ӕппӕтӕй уарзондӕр бынат цы уыди? Хуссары ӕви Цӕгаты? Хуссары. Хуссары мӕ хӕдзар. Мӕ хӕдзар алхатт дӕр хӕдзар кӕси схъомыл дӕн, кӕси алы къуым дӕр зонын, кӕси ну, хатынӕй мӕ мӕнӕ мӕхи еды баст дӕн. Мӕ бынат у, мӕхи хатын афтӕ. Къонайы, нӕ? Мӕхи къонайы хъахъхъӕнынады мидӕг хатын мӕхи. Мӕм ус-хӕдзары мидӕг низтӕ свӕййын байдауын. Мӕ чингуытӕ, ӕум, мӕ дзаумӕттӕ иуылдӕр. Ныр дӕр ма, ой, иуылдӕр афтӕ. Хӕдзар бахъахъхъӕдтат, нӕ? Ой, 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 нӕмӕнг. Хӕдзар фыдбылызы аивӕрзти хӕсты рӕстӕджы дӕр. Мӕ хъуысы уӕззау рӕстӕджыты мидӕг дӕр афтӕ. Арӕх фехъусӕн вӕййы ахӕм ныхас, ома Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ кӕд иу адӕм сты, уӕддӕр кӕмдӕр цӕмӕйдӕр хицӕн кӕнынц. Йе рдӕумӕ гӕсгӕ уыцы гыццыл хицӕндзинад цавӕр у? Горӕты куы сисай, афтӕ уӕд иу хӕдзар иннӕ хӕдзарӕй хицӕн кӕны, иу иннӕ уынгӕй хицӕн кӕны, иу ком иннӕ комӕй хицӕн кӕны ӕмӕ Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хуссар Ирыстон дӕр Цӕгат Ирыстонӕй хицӕн кӕны. Уый йедмӕ гӕсгӕ политикӕмӕ гӕсгӕ афтӕ ӕрцыди мӕ хохӕй мах дих уыдыстӕм. Мӕ фӕндаг нӕ байгом и. Уалынмӕ кӕд раздӕры рӕстӕджыты дзӕбӕх зыдтам кӕрӕдзимӕ, кӕрӕдзимӕ хохсӕртыл ӕрхызтыстӕм. Уӕддӕр политикӕ афтӕ ӕркодта мӕ рӕстӕг афтӕ ӕркодта мӕ кӕрӕдзи Адард кодтой. Кӕрӕдзи, кӕрӕдзи ахицӕн стӕм. Фӕлӕ ӕз ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ фӕстаг ссӕдз кӕдон ӕрцыдысты бирӕ зындзинӕдтӕ уыди Хуссары дӕр, Сӕгаты дӕр, Сӕгаты Мӕхъӕлимӕ, Хуссары Гуырдзиимӕ, фӕлӕ йӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ афтӕ бамбӕрстам, асы ссӕдз афтӕ бакодтой мӕ мах, куыд иу адӕм, куыд иу наци, афтӕ нӕхи райдыдтам ӕмбарын. Уымӕн тынг стыр еди аргъ. Тынг стыр уыд. Стӕй дӕр ма ахӕм ерын кӕд зӕгъӕм иу хай Хуссары сӕрдысты Хуссар Ирыстоны ирӕттӕ, уӕд ноджы фылдӕр та сӕрдысты Гуырдзыстоны ирӕттӕ. Мӕ ахӕм Гамсахурдийы рӕстӕджы бирӕтӕн сӕ фылдӕр ралыгъдысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Мӕн ахӕм Гуджарет комджы уыди, ерын дӕр ис фӕлӕ джы уыди авд ӕви нӕ авд стыр ирон хъӕу. Мӕ хӕудон афтӕ гуырдзиӕгтӕ афтӕ сарӕзтой мӕ сомихмӕ лыгъдысты мӕ сын ӕусы ирӕттӕн иуылдӕр стӕй сомихӕгтӕ баххуыс кодтой, цӕмӕй Сӕгатмӕ русой. Мӕ кӕд уыдон дӕр сӕ ныхасмӕ сӕ хъуыды нӕ фӕивтой, уӕддӕр сӕ сывӕллӕттӕ Иу фӕлтӕры фӕстӕ сӕхи райдыдтой хатын куыд ирӕттӕ. Мӕ уымӕн дӕр стыр ницынимӕ. Ӕз ӕй ӕмбарын, ӕз ӕй барын уымӕ гӕсгӕ мӕ куыд хорздзинад ӕрцыди, афтӕ куыд ӕвзӕрдзинад ӕрцыди, афтӕ хорздзинад дӕр хъуамӕ фенӕм. Мӕ мӕ уырны, уӕддӕр мӕ кӕд хицӕн кӕнӕм цыдӕр фарстаты мидӕг, уӕддӕр нӕ мидис иу. Ӕз ма уыцы Мӕ хицӕн хъуамӕ кӕнӕм, мӕ уымӕй фидауӕм. Нӕ хицӕн чинадӕй дӕр хъуамӕ агурӕм фарстатӕ, кӕд уын нӕ фидауын кӕнын чмӕ Ӕмбарын дӕ, ӕз цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн иу ныхасмӕ, фӕлӕ йын нӕ загътай, ӕмӕ ӕртыккӕ мӕхӕдӕг сдзурдзынӕн. Иудзинад. Нӕ, ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр загътай, хъыгагӕн, зын рӕстӕг куы рцӕуы, уӕд ӕрбангом вӕййӕм, уӕд нӕм иу цы иудзинад фӕзыны. Алыхуызон стыр цаутӕ, спортивон, музыкалон, политикон дӕр уӕд, уӕддӕр ӕрбангом вӕййӕм. Фӕлӕ ӕрвылбоны царды та уыцы иудзинадӕн арӕх вӕййы сӕвдисӕн. Гойа, адӕймагыл баст у дӕр. Адӕймагыл ма кӕд сагурыс ӕви ссарын байдауыс, кӕд хорз лӕг агурыс, уӕд ӕй ссарджын алхатт дӕр. Кӕд дӕхи амбициятӕ агурыс, дӕхи хъӕгдзинады фӕдыл сӕм байдауыс, уӕд алхатт дӕр ахӕм адӕмы фенджын ӕмӕ кӕдоны фӕххуыссын кӕнджын дӕ проблемӕты мидӕг. Хорз ӕмӕ дӕ уӕд афӕрсон. Йер зӕгъӕм, ӕхсӕнады хъӕндзинӕдтыл куы дзурӕм, уӕд дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы? Ӕхсӕнадон у удгос. Мӕджы алыхатт дӕр цыдӕр процесстӕ фӕсӕн байдауы. Мӕ кӕмдӕр борз куыд сӕвиттонтӕ дын куыд иузинады мидӕг, иузинады хъуыддӕгтӕ, куыд афтӕ кӕрӕдзи ныхмӕ лӕуды хъуыддӕгтӕ. Херын мӕ сӕм афтӕ сабырӕй хъуамӕ кӕсай, мӕ ма хъуамӕ зӕгъай, мӕнӕ Ай диссаг у, мӕ хай куыд ӕрцыди, мӕ бӕсты сӕфт у, мӕ сомбон ситуацийӕ фӕивджени мӕ бамбарджын ӕмӕ рӕстӕг алыхатт дӕр йӕхи ивындзинӕдтӕ бахӕссын байдау. Мӕ абон дӕм зын сыкасти, мӕ абон дӕм хъыг сыкасти, уый сомбонӕй бамбарджын ӕмӕ бынтон ӕвед нӕу. Адӕймаг йӕ эгойы фӕдыл мӕ йӕ эмоциты фӕдыл ма хъуамӕ сӕ алыхатт дӕр ӕвиу. Ома ма йе рдӕныхӕстӕм гӕсгӕ афтӕ зӕгъӕн дӕр ис, ӕмӕ аргъ кӕнын нӕ хъӕуы. Ну, нӕ? Рӕстӕг йӕхӕдӕг алцыдӕр йӕ бынат суадздзӕн. Цыфӕнды дӕр морсӕ бынтонӕй хорзӕй дӕр, ӕвзӕрӕй дӕр. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ бынтон мыхъуымӕ диссаг кӕнай. Чи йӕ диссаг кӕнын байдауы, уый фылдӕр проблемӕйыл нӕ хъуыды кӕнын байдауы, фӕлӕ хъуыды кӕнын байдауы, мӕнӕ йӕхи куыд равдиса ӕхсӕнадоны мидӕг. Мӕнӕ ӕз дӕн фыццаг лӕг, кӕс йӕ хъӕр кӕнӕм, йӕм ӕркӕсут, ма афтӕ сафӕм, мӕнӕ йед кӕнӕм, фӕлӕ Сагӕй та афтӕ, афтӕ нӕ вӕййын бойдо, афтӕ карз нӕ вӕййын бойдо фарста. Хсӕнадон йӕхуыдтӕг йӕхи раст кӕнын бойдо. Рӕстӕг расайын бойдо, мӕ чидӕртӕ джызгӕф кӕнын бойдо, чидӕртӕ нӕ разынын бойдо, фӕлӕ уӕддӕр ахӕм адӕм вӕййын бойдо, кӕдон сӕ хъуыддагӕй, сӕ хабарӕй, сӕ ныхасӕй, уӕздан ныхасӕй хсӕнадонӕн моралон авторитеттӕ дӕр вӕййын бойдо. Ерын Хистӕр фӕлтӕры кой нӕ кӕнджынӕн, фӕлӕ кӕстӕр фӕлтӕры кой мӕнӕн скӕнджынӕн, уымӕн ӕмӕ мын джи се хсӕн хӕлӕрттӕ. Мӕ сӕм куы кӕсын бойдауын, уӕд мын вӕййын бойдау ӕхсызгон аудонимӕ архайын, аудонимӕ ныхас кӕнын. Ен ис шолдӕр лӕппу. Мӕ мӕ фӕнды сӕ ном сӕ ном сӕйрагдӕр мӕнӕ Мисикоты Борис кӕй скодтон, хӕй у ӕвзонг, зӕнджын лӕппу кӕсиани дзӕбӕх, мӕ рӕсугъд сомбон мӕ фидӕн у. Сӕйрагдӕр наукӕйы хаххыл. Мӕнӕ мах аланты истори кӕй хонӕм, ӕви. Дыккаг ис Тогойты Альбертмӕ Кукаты Темырболат. Уыдон та йӕ рӕстӕджы сарӕзтой ахӕм ӕхсӕнадон къорд, портал кӕй хонынц, ӕви. Берозты Тамуйы коймӕ фӕнды скӕнын, уымӕн мӕ Берозты Таму сфӕнды дӕр ма, куыдфӕнды дӕр ма, уӕддӕр уый ахӕм хабар аразы мӕ ус хабарӕн мӕ ус хъуыддагӕн ис сомбон. Мӕй дӕр тӕхудиаг у. Ис Каджаты Вадим, ӕвзонг нывгӕнӕг, мӕ кӕсӕни сӕгӕй дӕр диссаджы сомбон. Мӕ афтӕ дарддӕр, афтӕ гӕнӕнимӕ сӕ нымайӕ, мӕ нымайӕ, нымайӕ, мӕ кӕд сӕ сомбон, куы сӕм кӕсыс, уӕд сын сӕ сомбоны куыд гӕнӕнимӕ сӕ сомбон куыд рӕсугъдмӕ дзӕбӕх рацӕуа, сӕйрагдӕр уыдонмӕ стӕй Ирыстонӕн. Мӕ хъус адӕмӕн кӕдон сты кӕдоныл гӕнӕн и бабӕттай Ирыстоны сомбон. Махӕн та бирӕ Ома, афтӕ куы зӕгъай, ӕмӕ ныртӕккӕйы фӕсивӕд куыд ӕмбӕлы, афтӕ хорз не сты, уӕд ды уыцы ныхасимӕ не сразы уыдзынӕ? Нӕ дӕн раст. Алыхатт дӕр уыди, мӕ фӕлтӕры рӕстӕджы дӕр уыди, алыхатт дӕр уыди, къуыр-къуыргӕнӕг адӕм мӕ зырдтой, мӕнӕ махӕн стыр дунеон хӕсты рӕстӕджы мах афтӕ кодтам, мӕ уфтӕ кодтам, алыхатт дӕр ахӕм ныхӕстӕм ахӕм хистӕртӕ уыди. Фӕлӕ стӕй мӕнӕ Гуырдзымӕ Ирыстоны хсӕн хъаугъа куы рацыди, уӕд ахӕм фӕсивӕд сгӕпп кодта, кӕдоныл хъуыды дӕр нӕ кодта, исмӕ хай йӕ бон у мӕ афтӕ кӕронмӕ лӕгдзинад равдиса. Мӕ уӕлдайдӕр иннӕтӕ та кӕдон бӕр-бӕр кодтой, бахатыр кӕнут ахӕм ныхасы тыххӕй, мӕ мӕнӕ мах лӕгтӕ стӕм, хӕудон-иу. Ахӕм хуынчъытӕ барадӕсты ӕмӕ йӕ ходгӕ дӕр нӕ бакодтаис. Иу адӕймаг уыд ӕмӕ-иу бирӕ хъӕр кодта ӕмӕ йӕхи ӕвдыста ӕмӕ стӕй нӕ мӕ фӕнды журын, фӕлӕ дам ӕй йӕ фыдголлаг ныппӕрст нывӕрдта ӕмӕ дам афтӕмӕй фӕсӕйласта араныл, цӕмӕй йӕ мачи фена лӕппутӕй, мӕнӕ йын йӕ лӕппу кӕдӕмдӕр фӕкӕнын байдон. Ахӕмтӕ дӕр уыди. Ссардӕн алы момент дӕр хӕссын байдау, куыд хъайтарзинады сӕвиттонтӕ, афтӕ лӕмӕгъзинады сӕвиттон дӕр. Мӕ уӕдчӕн уӕззау ситуаци куы вӕййын байдау, уӕд урс ситуацийы мидӕг ил дӕр разынын байдау, чи саргъ у. Мӕ фылдӕр чи жюри нӕ нысан кӕны, мӕ фылдӕр аразы. Ерын мӕнӕ августы хӕст кӕсыди, уым уыди ахӕм фӕсивӕд, диссаджы фӕсивӕд, кӕдон куыд ӕй зӕгъон, афтӕ бирӕгътӕ ролис-болис кодтой, сӕ хъуыддаг арӕзтой, фӕлӕ абон сӕ кой дӕр нӕй, мӕ абон ӕчӕн бынтон ӕндӕртӕ дӕр, майдантӕ дӕр истой, телевизормӕ дӕр сыдысты, мӕ иу зӕгътой сӕ хъайтарзинадыл. Мӕ уыдон та афтӕ куыд сабыр уыдысты, афтӕ сабыр сырд кӕнын дарддӕр дӕр, фӕлӕ бахъӕуды рӕстӕджы алхатт дӕр уыдысты уыдон разӕй. Сыстдзысты, нӕ? Уӕддӕр адӕммӕ куы кӕсай, уӕд сӕ цавӕрдӕр миниуджытӕ зӕрдӕйӕн хӕстӕгдӕр вӕййынц, нӕхимӕ ӕнгомдӕр. Ды адӕммӕ, адӕймагӕн йӕ цавӕр миниуджытӕн кӕныс фылдӕр аргъ? Мӕнӕ куыд загътон, афтӕ йӕ ӕргомдзинадӕй. Нӕй гӕнӕн мӕ алхатт дӕр, ну, ӕвш мӕнӕ Москва кӕй рахӕц-бахӕц кӕнын байдал дӕсӕскомыл. Хӕуи алхатт дӕр дын ахъаз алкӕй раз дӕр. Мӕнчон дӕр у куыд ӕргом да, афтӕ ӕргом сарт кӕнай ӕмӕ ӕргом ныхас кӕнай, мӕ дын ӕргом адӕмы хсӕн, мӕ раст адӕмы хсӕн фылдӕр архуджини. Ӕмӕ ды рабӕрӕг кӕныс, ӕргомӕй дӕм чи дзуры, ома йе цӕг цӕсгом цавӕр у адӕймагӕн, уый дӕ бон кӕддӕриддӕр у раиртасын? Интуицийы кой скодтон, мӕ ус интуицийӕ никуы фӕсайдта. Ӕркӕс-ма, дӕ цардыл куы афӕлгӕсӕм, уӕд уый наукон кусӕг, нӕ ОМОН-ы кусӕг, чингуытӕ чи фыссы, аивадон литературӕ дӕр ӕмӕ наукон уацтӕ дӕр. Уый иннӕ бӕстӕтӕм ӕмӕ ӕрдз чи уарзы, музыкӕ чи уарзы ӕмӕ ма суанг рагон пластинкӕтӕ чи ӕмбырд кӕны, ахӕм адӕймаг алывӕрсыг. Ӕмӕ йӕ ӕмбарын, уыдон иууылдӕр сты мӕнӕ иу адӕймаджы ӕууӕлтӕ, чи дыл ныффидар и, чи дыл баныхӕст, уыдон. Фӕлӕ дзы уӕддӕр иу вӕййы сӕйрагдӕр. Йодонӕй кӕй ранымадтам, кӕнӕ ма кӕй нӕ зонӕм, уыдонӕй Цыбырты Алексей чи у? Сыбырты Алексей у Сыбырты Алексей, афтӕ зарджынӕн. Уымӕн ӕмӕ иу дӕр мӕн у, иннӕ дӕр мӕн у, ӕртыккаг дӕр, цыппӕрӕм дӕр ӕмӕ мӕхи аудынӕн нӕ хай кӕнын. Ӕнкъард искуы фӕкӕныс, Алексей? Куыд? Ӕнкъард искуы фӕкӕныс? Куы нӕ фӕкӕнын, удгас адӕймаг дӕн. Мӕ удгас адӕймаг кӕугӕ дӕр фӕкӕнын, ӕнкъард дӕр фӕкӕнын байдал. Цыдӕр асайы уымӕ ӕмӕ ӕнкъард кӕнын райдайыс. Не ацыдтӕн. Нерын ситуацимӕ гӕсгӕ у. Гӕнӕн и цыдӕр дӕ дӕ настроени фехӕла, афтӕ ерын. Хӕлӕг та искуы истӕмӕ фӕкӕныс? Дӕ бон ой зӕгъын у? Ӕвӕццӕгӕн нӕй. Ӕвӕццӕгӕн нӕй. Уый тыххӕй нӕм афтӕ йедтӕн схуыйны. Алкӕмӕй, алцӕмӕй дӕр хӕст адӕймаг дӕн, фӕлӕ йӕ зонын, мӕ куы архайон, мӕ мӕ хъуыддаг куы аразон, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, уӕд мын сымӕ хъӕуы хӕймынаджени. Дӕ къухы бафтдзӕн? Мӕ къухы бафтдзӕни алцыдӕр. Мӕ хӕлӕг кӕнон, ма хӕлӕг кӕнон, йед нӕу. Мӕ фӕндаг нӕу ӕви? Ӕмӕ йӕ дӕхӕдӕг загътай, ома мӕ къухты бафтдзӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ дӕу дӕ афӕрсон уӕддӕр. Алы адӕймагмӕ дӕр вӕййы фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ. Ӕмбарын ӕй, алцыдӕр дӕ къухы бафтдзӕн, кӕй бакусай, уӕд, фӕлӕ уӕддӕр дӕ фӕндтӕ, дӕ бӕллицтӕ цавӕртӕ сты? Мӕ хистӕртӕ дзӕбӕх уӕд, мӕ кӕстӕртӕ дзӕбӕх уой, ме ввахс адӕм дзӕбӕх уой, ме мбӕлттӕ иуылдӕр афтӕ алчидӕр нӕниз уӕд, ерын уӕззау рӕстӕг у, кӕйдӕр загъдау. Мӕ мӕхицӕн та мӕ бӕллиц ӕви у мӕ мой хотверумӕ ныххауын ӕви, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ сагӕй дӕр мӕ фӕнды, мӕ уды джаччы у, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ дунейыл афӕлгӕст кӕнын мӕ фылдӕр фенон, цӕмӕй мын уа ирон лӕджы сӕрчӕимӕ абарон. Мӕ дыккаг хатт та мын нал хатт дӕр мын вӕййы ахӕм фӕндон мӕ мӕхимӕ мӕ къухмӕ ручкӕ сисон, мӕ гӕххӕттыл истытӕ афыссон, мӕ мӕ хъуыдытӕ мӕ пырхӕй фӕрсы сфосын байдон хъуыдтай худ. Мӕ сӕ цӕмӕй ма ферох кӕнон, ай тыххӕй сӕ гӕххӕттыл афыссын байдон. Ӕмӕ уӕд сусӕг хъуыдытӕ нал уыдзысты? Мӕ сусӕг хъуыдытӕ хъуамӕ раргом кӕмӕй, цӕмӕй дын цы хӕстой мӕ цӕмӕй Куыд дын ӕй зӕгъон? Къухы бафтой, нӕ? Сӕмӕй къухы бафтой. Ага, ахӕм хъуыдыйыл хӕстӕ. Уымӕн ӕмӕ иу та афтӕ фӕзӕгъынц, ома сусӕг цӕмӕ бӕллыс, уый гыццыл басусӕг кӕн, цӕмӕй амонд халӕджы хуызӕн ма рауайа. Мӕ уый нӕ, уый нӕ нысан кӕны, мӕ сыфӕфыссӕг дӕн исчитӕ бафӕрса. Уый дӕр ма дзы ис. Ӕмӕ дӕхи удӕн та дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы, Алексей? Мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы, мӕ куыд сӕрибарӕй йӕ фӕнды сӕрӕн ссард, афтӕ йӕ кӕронмӕ сӕра сӕрибарӕй. Взӕрдзинадыл баст ма уа, мӕнг ныхӕстыл баст ма уа, мӕнг хъуыдытыл баст ма уа, взӕр адӕмыл баст ма уа, ӕрмӕстдӕр фӕлвӕры афтӕ мӕ кӕм дын уа фадат хорздзинад саразын, уым хорздзинадӕй. Де ввахс адӕмӕн дӕр баххуыс кӕн. Мӕсты афтӕ дарддӕр хорз хорз адӕмӕн дӕр баххуыс кӕн. Хорздзинадыл хъуыды кӕн, уӕд ыл хорздзинад ӕрцӕуӕд. Уый хорз бӕллицтӕ сты ӕмӕ сӕм ӕз ӕппындӕр ницы бафтаудзынӕн. Алексей, мах нӕ уазджытӕм нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн кӕнӕм гыццыл, фӕлӕ зӕрдиаг лӕвӕрттӕ, дӕгъӕлтӕ. Ӕмӕ ацы дзаума дӕр хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстам, уымӕн ӕмӕ дӕхӕдӕг ӕй ӕмбарыс, иуӕй ӕхгӕнгӕ кӕны, иннӕмӕй гом. Ӕмӕ раззагӕй цымыдисӕй дӕм хъуыстон, уымӕн ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр ӕй зӕгъын, ӕргом у. Абон дӕ фыццаг хатт федтон афтӕ комкоммӕ, лӕгӕй-лӕгмӕ, кӕд дын дӕ кой хъуыстон, уӕддӕр. Ӕмӕ цалдӕр хатты мӕ хъуыдытӕ раргом кодтон, ӕмӕ уӕддӕр нырма уыцы хъуыдыйыл хӕст дӕн. Фыццаджыдӕр бузныг дӕ ныййарджытӕн. Ӕргом, комкоммӕ дзурӕг ӕмӕ иннӕтӕн хорздзинад ракӕнын кӕй зӕрды ис, ахӕм лӕппу кӕй схъомыл кодтой. Бузныг, дӕ алыварс цы адӕм уыди, уыдонӕн, дӕ зондахастӕн чи аивта ӕмӕ ныртӕккӕ цы дӕ, уый, ӕвӕццӕгӕн, уыдоны фӕрцы хорзӕй дӕр, ӕвзӕрӕй дӕр схъӕрӕй кодта. Мӕхи хъуыдытӕ дӕр дын загътон, уӕддӕр та, чи зоны, рӕдийын, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ хъӕддых адӕймаг дӕ. Фӕлмӕн, бахъуаджы сахат йе уӕхск чи рбадардзӕн, ӕнӕдзургӕ дӕ фарсмӕ чи рбалӕудзӕн, фӕлӕ куы бахъӕуа, уӕд фидар чи фӕлӕудзӕн ӕмӕ ныфсы хос кӕмӕн уыдзынӕ, ахӕм адӕймаг ӕмӕ дын уый тыххӕй дӕр бузныг. Иу миниуӕг ма, ӕмӕ уый хорзыл дӕр банымайӕн ис, мӕнӕн ацы программӕ чи зоны бынтон хорзыл дӕр нӕ, фӕлӕ ирон нӕлгоймаг мадзура вӕййы. Уый дӕр дӕ ӕмбарын, ӕмӕ кӕд ӕппӕт-ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ не схъӕр кодтай, уӕддӕр мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ ацы дӕгъӕлы руаджы бар радтай дӕ зӕрдӕйы дуар гыццыл базыхъыр кӕнынӕн ӕмӕ йӕм ныккӕсынӕн. Ӕмӕ дзы абон цы федтам, ӕз дӕр, телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр, абон дӕ цавӕрӕй базыдтам, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бирӕйы аргъ у. Бузныг, ахӕм кӕй дӕ, уый тыххӕй. Ӕмӕ иугӕр дӕ размӕ ахӕм хӕстӕ ӕвӕрыс ӕмӕ дӕ алыварс чи ис, уыдонӕн исты хӕрзты бацӕуын, уыдонмӕ фӕкӕсын, дӕ цӕст фӕдарын, дӕ къух ӕрбадарын, дӕ фидар къухты бын сӕ рбакӕнын, цӕмӕй сӕм мацы маст ӕнхъӕлмӕ кӕса, уӕд дын уыцы миниуӕг дӕр сӕфт ма уӕд. Ацы дӕгъӕл та дын уыдзӕн тынг хорз фӕрӕз хорздзинӕдтӕм фӕндагыл бӕрзонддӕр цӕуынӕн. Ӕвзӕрдзинад кӕнӕ ӕнкъарддзинад уый дӕр дӕм фӕхӕццӕ кӕны, уӕд-иу уыдон сыхгӕн, ӕмӕ цалынмӕ дӕхимӕ не рцӕуай, уӕдмӕ уыдзысты хгӕд ӕмӕ дӕ нӕ хъыгдардзысты. Стӕй ма ацы дӕгъӕлмӕ ис иу хорз миниуӕг. Йӕхимӕ йӕ чи фӕдары, уый дӕу. Уыдонӕн йӕ фӕндӕгтӕ вӕййынц лӕгъз, ӕнцон ӕмӕ ӕнӕфыдбылыз. Ӕмӕ дын ӕй зӕрдиагӕй лӕвар кӕнын. Жанна дӕн дӕр стыр бузныг. Сагӕй дӕр мын тынг зын вӕййы мойдау мӕхи кой кӕнын мӕ абон мӕ кӕд кӕронмӕ нӕ райхӕлдтай, уӕддӕр Рауадзи? Уӕддӕр бирӕ фӕзырдтон, бадын ӕй тыххӕй дӕр стыр бузныг. Программӕйы райдиан дӕр дӕ афарстон ӕргом адӕймаг дӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фидардзинад ӕмӕ лӕмӕгъдзинад уӕддӕр кӕрӕдзимӕ тынг хӕстӕг сты, ӕмӕ сӕ дыууӕ дӕр сты дӕ зӕрдӕйы. Фӕлӕ адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг уд вӕййы ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы рӕбыны цы фӕлмӕндзинад ис, уый парахатдӕрӕй куы лӕвар кӕна. Истӕм, фӕлӕ йын фылдӕр адӕм ӕвдисӕн куыд уой, уый дӕр мӕ фӕнды. Дӕуӕн та бузныг, уӕддӕр афтӕ зӕрдиагӕй кӕй аныхас кодтай ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы цы нкъарӕнтӕ ис, уыдон кӕй раргом кодтай, уый тыххӕй. Телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕй тынг бирӕ адӕмӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон адӕймаг Цыбырты Алексей.